Ai leh i tatsat loh thungetna Pasian in tuni ciang dong tonpihna maw, tua lungdam koh masa hang ei. Tu in ah Amen. Tuni December kha 23 ni maw, tu kha ai ding, tu kum ai ding hi mawk in ci. Tu kum ai ding in ah i thunget Zoom meeting i neih ni, i neih tu kum ai ding in ah tawpna suak in cin, mai kum ciang in ah pat toh kik ding hi in cin maw. In tuni hong kihel thei teng a lungdam mahmah ei. In a masa in ah leitung bup tatsat loh thungetna ni 920, tul cing lo, ni tul cing to dek takta hang ei guai. In December kha 23 ni maw. In hih ciang dong mang tunpih manin ah na tungah lungdamna hong pulak ung Topa. Minthanna, pahtawina, gualzawhna le vangliatna khempeuh nangmah a hi tawntung ta hen. Amen. Zogam le Zomite tenna mun le gam khempeuh ah nisimin na min kiphat den ta hen. Amen. Tatsat loh thungetna hun sungah citak le ukkalna tawh nangma tungah thungen na tate khempeuh tungah Khazih sunga nopna thusimte hong guan ta in Topa aw. Amen. Thungetna dana ka hoi khat hi in ah i lungdam kohna kawm maw. In hong kihel teng khempeuh tungah lungdam hang ei, ciang dong hong tunpih Topa tungah zong lungdam hang. In tuni lungdam bawl zong a tungkuan, a tung toto ta hi manin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Lai Siangtho ka sim zawhte Siama Zam Cing in maw, Siama Zam Cing in ah hun apna hong neihsak in la maw. Mate a lian 1 a neu 21 pan 23 hong sim nuam ing ei. Amah in tapa a nei ding hi. Tua tapa in ama mipawlte mawhnate sung pan a gumkhia ding ahih ciangin a min Jesu na phuak ding hi, ci-in a hilh hi. Tua thu khempeuh in Topa in a kamsangte tungah a genkholh bangin a tun nading ahi hi. Tua thugenna in, en un, nungak khat gai ding a, tapa nei ding hi. Tua a tapa a min Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihnopna hi. I simkhiat kammal tungtawn in ah Topa in ah mimal khat ciat tungah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. I neu cil a kipan i zakzak zanvak ciang ahi zong, i lungdam bawl kuan ciang ahi zong, i zakzak Lai Siangtho hi napi in tuni in ah a thakin ah Emmanuel cih, tua Emmanuel cih kammal maw, eite tawh hong omkhawm Pasian. Tua panin ah a tapa min in ama mipawlte mawhnate sung pan a gumkhia ding. I mawhna teng khempeuh hong gumkhia ding bek dom lo in ah, tua tapa in ei tawh hong omkhawm tawntung hi cih a thak a i theih i phawk ding le Topa in ah tuni in a suakthak Jesu in ei tawh hong omkhawm ngiat. I thunget zawh ciang, ahih kei leh i kipiakkhiat zawh deuh ciang, i hanciam zawh deuh ciang bek a ei kianga hong pawl hi lo in, a tawntungin ei tawh omkhawm tawntung ahihna a thakin ah, tukum in ah a thakin ah lungdam bawl i dawn kawmin maw, Topa in mimal khat ciat hong tonpih nading tua i thungetna hi. Den hih kammal tungtawn in ah Topa in mimal khat ciat tungah a tuam vilvel in kum dangte tawh kibang ngiat lo in tukum in ah Topa omkhopna a ciam ngiat hi. Mimal in ah Topa sungah nuamsa deuh, Topa tawh hong suakthak Jesu i gumpa tawh a kinai zaw deuh, nidang a te sangin ah ama sungah sungtum zaw deuh, ama Kha Siangtho i lawnna a tuam in ah a sang zaw deuh i hih theih tek nadingin ah, tuni a online a hong kah teng ahi zongin, a za ngai khempeuh ahi zongin, hih i tatsat loh thungetna hong kihel mimal kim tungah Topa nopna a tuam vilvel in hong tung ta hen. Amen. Amen. Tua leh i hun khempeuh i kipat nadingin ah Siama Zam Cing in ah hun ap thungetna hong neihsak hen. Hong le lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. A nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni hun hoih hun pha hong pia in ah, Zoom tungtawn panin ah ko na tate kimuh khop kikna le nangma thu le late kikum khawmin, nangma in hong piaksa thuphate teci pang khawm ding bek tham loin, ko thungen khawm thei ding, thungai khawm thei ding tua hun pha hong pia Topa na min siangtho hong phat ung. Topa, 2022 kum a tawpna Zoom ahi bek tham loin ah, lungdam bawl hun sung ahi mah bangin Topa, nangmah in hih tu kum sungin thungetnate tampi tak nong dawng khin a, na lamdangte tampi tak thungetna tungtawn panin nong muhsak banah Topa, tua a tawpna hun Zoom a sisen tungah lungdam bawl hun sung ahi mah bangin Topa, tu kum, kum dangte tawh kibang loin a thak thupha, a thak muhkhiatna, a thak kalsuanna thuphate i Zoom tungtawn panin ah ko mimal kim tungah Topa, tua thupha teng tungsak ngiat ta in. Teci panna, thalakna a tuamtuamte Topa nangman thupha hong piaksak in Topa, thang pia ding na tapa mahmah zong a muk a kamte sathau nilhsak in, ko ka vek a ding in ah kilamthakna thathakte hih nading zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak in, hong kihel zo lote zong ka phawk uh hi. Amau buaina tek om ahi mah bangin a omna tek uah Topa nangmah in ah a kibangin thuphate hong piaksak ta in. Kipatna a lai zong a tawp dongin Topa Kha Siangtho in ah hong makaih ta in ci-in Honpa Jesu min suangin ka hun ka vaite uh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Siama. Tua hi le guai, i hun a ban a paito suak ni na, a diakdiak in ah teci panna le thungetnate a nunglam a zomto hi ni na, tu na masa in ah tuni hanthotna hong pia ding maw, Sia Go Van. Amah zong a manlah mahmah kawmkal ah hanciam taka hun hong pia ngiat. Ama kiang a bang zingsang tung hi na, a innkuanpihte kong a tho nai tam thei khang maw. In hanciam taka hih ci banga hun hong pia ngiat ahih manin a siapa tungah zong nakpi takin a lungdam hang. Tu in ah ia, Amen. Sia Zam Bawi zong hong kihel thei in ah, a muk tuam tawh bang tawh zato khong ahi tam a uniform tawh na ci kha het kei un la. Amah Bangkok a om hi na, tu laitak Mae Sot lam ah maw, mission vai ding tawh kisai teng a van ding a, a zin bus tungah tuang laitak hi. In tuni a Bangkok pan a paikhia uh hi na, innkuan un a maw. Sia Zam Bawi in zong hong hanciam tantan ahih manin a Sia Zam Bawi tungah zong lungdam. Ia, U Niang, hua tengah nasem kawmkawm pen U Niang maw, U Cia Niang. Sia Khup No naunu, tua pen. Tua zong amah zong a nasem kawm mah hong kihel hi na maw. U Niang tungah zong lungdam. Tua ciangin ah, i Nu Dim. Nu Dim no ko dong lam tautau di ve. Nu Dim. Tua ciangin ah Sia Thawn, Norway pan maw, Sia Go Van. Tua ciangin ah Nu Lun, Pau Lun, Germany pan. Hun hapna thu ngetsak Siama Zam Cing. Tua ciangin ah U Za Lun, Japan pan. Tua ciang Siama Ngaih Lian zong US pan. Tua ciangin ah hih tengah khat pen, Nu Cing pen koi pan na hi pak ta? Kawlgam pan hi. Na mai kikhak hi. Kihong ta i Nu Cing. Pagan Niang U lam hi ngei. Pagan Niang U pan maw. Ka teng panin a Nu Cing hong kihel thei, lungdam hang ei. In ei teng hian in a, tuni in a hanthotna hong pia ding a i cial Sia Go Van hi na, Sia Go Van in a hun, hanthotna hong makaih ta hen la, tua khit takteh i thungetna ding a van teng khempeuh a maban ah pai toto, a zom toto suak ni ei. Tu in a Sia Go Van hun a pia suak ni ei leh, Topa min tawh, Sia Go Van muak hang ei le lungdam hang ei. Lungdam ei. Tatsat lo thungen pawl nungkham khel zo lo kei, mun khat a khualzin in lamkal ah ka om tawh kituak in. Tuate ka lecture ding teng tawh zong kituak toto ahih cianga kipel in. Ya, i makaipi Sia Kaipi in nung Friday ni hi leh ci leuleu in. Friday ni leuleu cianga mun khualzinna khat nei leuleu kituak lian in ah, 23 hi leh bangci dinga cia lai ka kithuk kik, ka kiho kik uh leh lemin cei a cih teng tawh 23 ni hong hi to in. A yang Christmas gimnam zaw hi lo diam a te guai. Christmas gimnam ding zong baih kei guai. Neu lai khawng a Tedim biakinnpi khawng pan a, Jim Reeves late khawng mah loudspeaker pi tawh a kihon diahdiah khawng, phuitong pak khawng mah te Christmas gimnam sa kei in ah. Khamtung pan a Pu Pial in ah Christmas ka zat masak pen Zangkong ahi in, Lanmadaw ah, Unaw Lanmadaw ahi in. Lungdam bawlbawl in ah, a dente an thoh peuh ne khiang in ah ciah, kiciah gum in ah. Tua ni pen kim sa lo kei. Tua khit ciang, mundang khawng kiom toto in Christmas gimnam lo semsem. Lamdang ka sak. Korea bang pen a tapi gidaw gimnam zaw deuh ding a i ngaihsut hi. A Christmas sung khawng peuh, Christmas gimnam zaw cih zong lam tuan khol lo in. Zangkong khawng peuh nam, Christmas gimnam zaw kei, Zangkong khawng a supermarket pipite lamdung tua lahta suk teng khawng peuh lungdam bawl gimnam zaw kei ci da. Tulaitak America lian bang a kiom in ah lungdam bawl gim bel a nam het lo kei. America khawng bang zong in ah, radio station te khawng bel la bel hong kei sam in. A yang, a spirit khat ni mete tulai pau le a kha maw, ama a spirit khat bel om hak nga hak mahmah in London lam khawng, Norway lam khawng bang a ci uh hiam bel thei keng. A yang tuni lungdam bawl tawh kinai mahmah in ah. Eite kimuhte Christmas gimnam zaw sa mahmah ing ci maw, a masa in ah, tua Christmas gimnam dih ni. Christmas gimnam ding zong a baih het lo na hi in ah. Tua i nam zawh nadingin tuni tawm khat, tomno ci le khat kikum le hang ci hi zaw ei, kikupna khat nei le hang ci. Tunai a nau min khat a tuam pian deuh khat ka za kom in ah, a min lawh ding nan nangawn, a min sap phei ding nangawn haksa ka sak khat om ahih ciang a, koi dan a le Lian Phual Siam maw, Lian Phual Siam maw cih la tel khol lo kai cia tuni a pi in hong gen hen la, khiatna bang hiam ci hong gen phot zawzen le uh thang ei. Lian Phual Siam hiam, Lian Phual Siam hiam, Lian Phual Siam hiam, thei lo i ciang a. A tua pa phot lo khial leng nuam lo dingin hong gen phot. Zei u pau ke lamen kei sing e. Surprise ci, Christmas surprise ci tua ve. Lian Phual Siam hi na, Sia Cin Sian Pau hi na. Nang na omna peuhpeuh a phual sat na hih ciang tua hangin teng ci. Tua zong hoih sa pai e maw. In ken bel kei lunggulhna ka suan ka khakte va phual bangin a cihtak nang uh ka lunggulh nang maw. Tua hi va phual ka phuahna hi zaw, Lian Phual Siam. Ka suan ka khak. Lian Phual Siam maw. Siam. Tua zong a solfa khat in a man kei le lem lo ai cia i minte pe a solfa. Lian Phual Siam. Lungdam e, ka min phuak tektek nong pulak se zong lungdam se. Lian Phual Siam. A citak a thuman in a khiatna nei ci ni maw. Tua in a min tek in a khiatna nei ci ni ei, tuni in a Lian Phual Siam a lawh dan a solfa zong tuni a man ngah lian ing in a. Tua kipan solfa man lote nakpi takin a kivau ding hi ci lo dia, Pacin ginen cin Lai Siangtho dan hi leh. Tua kipan solfa man lote pek mah nakpi takin kivau ding hi. In Piancilna lian 16 a neu 16na sung 1 pan 15na dong simsuk le hang. Min a kipia khat na om in ah, tuni Christmas in ah min kipiate. Abram le Sarai i inn a om, amau tawh kithuah a silanu, a salnu Hagar in ah nau hong nei. Hagar in nau hong neih tak ciang a, a tomin gen to pak ni in ah, inn pan hawlkhiat thuak leuleu, thuak lah mahmah ciang a taikhia. In a taikhiat takteh keugaw gam, gamlakah, keugaw gamlakah tai kawikawi in ah gim mahmah, lungleng mahmah, kap ngeungeu ding. Naupai sa maw, kap ngeungeu ding. In ah a lung zong kia mahmah ding, a lametna zong bei mahmah ding. Tua laitak a vantungmi khat in ah lamkal ah a neu 10na ah Pasian vantungmi, Topa vantungmi khat ama kiangah kilang in ah, na suan na khakte pen cipha mahmah ding a, simzawh hi lo ding hi. Tua in ah tapa khat nei ding ci in ah, tua na tapa min Ishmael na phuak ding hi. Pasian in ah na thuaknate, na kahnate, na thum na tauna, na hagawinate Pasian in za hi. Ishmael, Pasian in za hi, Topan za hi. Tua ahih manin ah tua nu in ah Hagar in ah amah tawh a kiho Pasian min, Topa min, Jehovah min, amah min na vawh a, You are El Roi, El Roi Pasian, Pasian ka mu a hong kihing khawi hi. Tua gei a tui bual khat om pah in ah, tuikhuk khat, tuinunga khat, tua zong min na vawh in Beer Lahai Roi, Pasian tawh ka kimu hi. Pasian in hong za hi, Ishmael. In ah min phuah Hagar in ah Pasian Topa vantungmi in Hagar kiangah nau min a piak takteh Ishmael, Ishmael, Abraham suan i tapa tua Hagar tung Ishmael, Topan na thum na tau na kahnate hong za hi. Topan hong mu hi, El Roi. Topa Pasian min na vawh in ah, El Roi, the God who sees. Pasian hong mu hi. Tua ahih manin tuni in ute naute, Christmas hun ah i Pasian pen i thungetnate hong za, i thum i taunate hong za, i dah i kahnate, i thuaklahnate, hong kinenniamnate, hong kinawlkhinnate, hong kipaampaihnate hong za Pasian hi. Ishmael, hong mu Pasian hi. Hong za bek hi lo, hong mu Pasian hi. Hong thei Pasian hi, Ishmael. Tua pen tuni in ah, Christmas ah min kivawh Ishmael, Topa pen i thungetna hong za, i thuakna, i gentheihna, tuate hong za Pasian hi. Ishmael ci lawh simsim, Ishmael i cih simsim a, God who hears, God who sees, hong za Pasian, hong ompih Pasian hi. Bang hang hiam cih leh Hagar in ah a ngaihsutna ah inn pan a puapial takteh, tua hun lai-a amau i upna, amau i Pasian a muhna uh pen, amau i gam, amau i inn, amau i huang puapial peuh leh Pasian tawh a kigamla dan a ngaihsun un. Isaac i, hih Ishmael cih thadah Jacob hun ah en suk lehang, a pa kiang pan a nu na, na pute kiang gal va tai photphot dih o a cih takte zong amah zong lau mahmah. Zan kim a lau mahmah, ihmu ngam mel lo, tawm khat a mengmet pak leh van le lei kizopna mangman mite kahto kumsuk mu. Oh, hih lai pen Bethel ahi mawk vele. Hih lai dongah zong Pasian hong ompih vele ci amau i tua lai Pasian updan pen a mun a mual zui a, a gamgi zui a, Pasian in ah vang nei cia na tel uh hi na. Nidang Kawlgam panin ah Khamtung lam ciah to leng lamdang ka sak. A dang a tuak ngei nuam nia, kei bang nih vei tuak kha na. Mandalay pan Khamtung lam Kawlpi zui to ding leng Shwemantu zui le hang bang lamdang ka sak mahmah. Kawl phungsite zong om ta leh a pai toh lam pen Shwemantu a Kawl phungsite om siusiu pen nih vei en zen ka. A sipia tiang pai to in ah, pasta om hiam, pasta hih lakah Khamtung lamah pasta om hiam ci-in ah, tua pasta om hiam cih tak ciang ken thu ngen in Khamtung lamah maw. In ah tua ka thungetna, amau ngaihsutna a pai toh lam pen Zomite Pasian vanglian hi ci hi ngel ding a um kai ve. A hiang Kawlpi pan a Shwemantu mah zui suk veve pen Kawlgam lam neh suk le hang thunget lam lo leuleu se, lamdang ka sak tua pen ka ciapteh gige maw. Ina mihingte i mindset, mihingte upna pen ama Pasian pen a geographical pathawei mi ni thai a gamgi nei dan, tua te omna, omte omna a mang zaw deuh dan a kitel dan hi. Tua dan mah hi Hagar zong a tonu a topate tawh a biakbiak uh Pasian kiang pan inn pan a taikhiat takteh, keugo gamah amah kia tai kawikawi takteh, lungleng mahmah ding, khatem mahmah ding zong, thangpai mahmah ding zong, na sa mahmah ding. A tua kawmkal laitaka a dahna, a kahna, haksatnate hong dawng. Pasian in hong mu hi, Topan hong mu hi, Topan thei hi. Tua ahih manin na tapa min pen Ishmael phuak ding hi teh. Bang hang hiam cih leh, ci pha mahmah ding hi, nam pha mahmah hi ding hi. Aw, Topa pen hong mu Pasian hi mawk lo maw. Topa tawh kimaituaina hong kihingkhawi lai hi lo maw. Hong mu Pasian, El Roi, hong mu Pasian. Tutung a i Christmas message zong tua mah hi, ute naute. Pasian pen hong mu Pasian. Pasian pen hong ompih Pasian. Pasian pen hong za Pasian. Ishmael. Pasian pen eite hong za Pasian, Ishmael hi. A nihna, dena chairman pipa hong sim. Matthew a lian, Matthai lian 1 neu 23-na. Matthai lian 1 neu 23-na. En un, nungak khat gai in tapa nei ding hi, ama min Emmanuel kici ding hi. Emmanuel khiatna pen eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Emmanuel. Emmanuel Pasian. Matthai lian 1 a neu 23-na. Look, the virgin shall conceive and bear a son, and they shall name him Emmanuel, which means God with us. Pasian eite tawh hong omkhawm hi. Pasian eite tawh hong omkhawm hi. Tua pen kamsang Isaiah in Topa Jesu pian ma Isaiah lian 7-na ah en le hang. Tua takah Emmanuel min a kipiakna thu mu ding hi hang. Isaiah lian 7-na. Isaiah a lian 7na ah, Ahaz kiangah, Ahaz in a signs ngen, kamsang Isaiah kiangah. Tua takah kamsang Isaiah in a, "Look, the young woman is with child and shall bear a son and shall name him Emmanuel." But tua in a, Emmanuel, nungak khat gai in tapa nei ding, tua tapa min Emmanuel kici ding hi. Topa eite tawh omkhawm hi. Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm hi, cihna hi. In Emmanuel, Pasian eite tawh hong omkhawm ci napi hang khat veivei hong omkhawm lo tawh kibangin, a gamla tawh kibang. Dena Ismael, Emmanuel, a kammal kinai mahmah mate, Is, Emmanuel, ai mah tawh kipan tuak ci ni. Ismael, Emmanuel. Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Dena Hagar in zong a taktak a Pasian amah tawh omkhawm hi napi in, gamlak a om laitak, keugo gam a om laitak a, Topa tawh kigamla kei, Topa nusia, ahih kei leh aman a Topa omna nusia. A pu ahi Abram tawh, a pi ahi Sarai tawh, amau i biakbiak Pasian kiang pan taikhia ahih cianga, Pasian tawh kigamla mahmah a, a kingaihsut laitak, Topa vantungmi in a, Ismael, Topa na thungetna hong za hi. Topa na na dawn tuah. Emmanuel, Pasian pen eite tawh hong omkhawm. Mihingte ngaihsutna ah khat veivei Pasian pen eite tawh kigamla tawh kibang, ahi hang eite tawh hong omkhawm. Emmanuel, eite tawh hong omkhawm Pasian hi ci hang mihing dan mah in a khat veivei Pasian ei kiang pan a gamla tiaituai, ahih kei leh ei kiang pan om lo, hong nusia, hong taisan. Ka Pasian, ka Pasian, bang dingin a hong nusia na hiam, hong taisan na hiam, i cih hun om. Hong buksan Pasian maw. Martin Luther in a, Pasian pen hong buksan Pasian, ahih kei leh bukteh a kineih Pasian hi ci. Emmanuel Pasian pen ka tel mahmahna, ka tangvalte kum 3 kum 4 khawng a pak uh hi ciang, bukteh kineih, hide and seek, bukteh kineih uk lua kei un a, bukteh kineih khat hong thei un, bukteh kimawlpih zel e. Tua cianga kei buk hun om, kei zon hun om in a, hih Emmanuel Pasian, hong buksan Pasian, tua ka bukteh kineih pan uh a tel hi zen ing ei. Nidang teh ka kei neih cianga tel cih taka tel. Tua teh khatvei kei buk hun hi in a, kei a pau hi sam ka hih cianga amau kum 3 khawng bek pha pan a unau uh a, kei buk hun tak cianga hong zong un a, hong zon sim uh a, ka buk kik takte bang hiam cih leh, hong zon, hong muh masakna mah uh a hong zong masa uh e. Hong muh ngeina mah uh a, dena bukteh ka kineihna uh a hong muh masakna mah uh a hong zong, hong muh masakna mah uh a hong zong in a, hong mu lo uh e. Ahi hang kei pen a pau hi sam ka hih ciang bukteh kineih in, kei bel ka tate kum 3 kum 4 gual hi sam ahih cianga, hong zon uh pen mu in, kei tai kawikawi in buk kawi ka hi hanga, ka tate bel mu gige ka hi ve. Koi lai hong zong uh hiam ci in a, kei ka omna kilaih kawikawi in a, ahi hang ka tate ken a taisan hi peuhmah lo, mu gige. Khatvei kongkhak kawm khawng muh ding tak ciang, hei, cin nuam in a vong le om lo zel in a kha, a tawpna te bel kimusak te. Tua lai a ka tel pen maw guai uh te na, Pasian pen i muh ngeina mun bek a mu nuam mawk hi hang ei. Pasian tawh kizopna maw. Pasian na lamdang zong nidang a i nuntakna sungah a bawl ngei mah, nidang lai-a, tuma kum 5 lai-a thu ngen in a, Pasian in hong kilatna le hong piakna, tua lampi mah tawh na Pasian na hong sem kik den kei ding sa kha mawk e. Ka tangvalte na, ka tangvalte na, ka tate na, bukteh ka kimuh nei uh cianga, hong zon uh takteh amau i hong muhna masakna mun mah hong zong masa ding. Tua dan mah i zong i nuntakna sung Pasian i zon takteh, i muhna masa mun mah kizongzong kha thei in a hiang. Tua i muhna masakna munah i zon lai teng pen a picin ngai lo hi zaw kha ngel ding. A hiang Pasian hong buksan, Emmanuel, Pasian hong buksan, bukteh hong kineihpih hanga amah i gei a om lo hi lo, hong mu lo a, ko pa tateng ta kineih dan, Ko pa ta bukteh kineih dan a. Ong mu in a, ka tapa in tawm khat ong zong lai di hen o, tawm vei. Tawm khat ong zong lai di hen o. Tua i zon sung teng pen thu ngen a, i kah a, Topa ko om na hiam ci a tua i zon sung kiaukiau teng lel in a, amah bel na nuinui lel de aw. Hi in a ong zong ei, tun bel tawm khat gim ta ei, a lung peuh kia kha le cin. Wow, hiam i ngei. I cih takte, cin nuam mahmah mate tate. Tua lian a bel ong bukteh Pasian. Emmanuel Pasian, a Topa ko tawm khawm ci lo na maw, ko om na hia, i cih khawng takte amah ong taisan na hi loin ong mu lua na hi. Aw, hi pa, hi nu, a hi taktakte bel a lung ke kha mawk le hoih ken ci, kilang ta leng hoih in ci, ci ding kilang zel in a. I thungetna khawng dawng zel, i lametna hong khang zel, tua pen Emmanuel Pasian. Jesu na phuak ding hi. Hong honkhia ding hi mate. Leitung mite mawhna pan bek hi lo. Kigakcipna pan, lungsim gakcipna pan, lungsim suahtak lohna pan, leitung mawhna i cih takte nun sih khit nung bek ahi peuhmah lo. Hih lai mun pan mahmah in a, i nuntakna, i khuasuahna hong honkhia ding ahih manin a, Jesu na phuak ding hi ci. Tuni in a Pasian min bang i vawh hiam? Tulaitak bang min tampi kiphuak in a, nau minte zong ngaih thei mahmah. Sian Nun Nuam a ci mah, Sian Kicing a ci mah, Sian Khuasuah a ci mah, Sian Khuatuah a ci mah, Pasian pen min i vawh luat ding hi mate. Pasian pen min i vawh luat ding hi. Tuni in a Christmas message pi ah Pasian pen min a kivawh Pasian, min a nei Pasian. Tua minte vanglian in a, a diakin a tukum lungdam bawl ah Christmas kha ah Pasian min vangliatna, Pasian min vangliatna, Pasian min, Pasian hong ompihna, min thak dong tak nangawn a phuak kim thei ding, a phuak zo ding Topa in a, a ta a naute online pan a ngaite ahi zong, Zoom a hong lutte ahi zongin Topa in ama thupha tawh hong behlapsak hen. Amen. Merry Christmas. Amen. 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 Thangah mahmah ei, thangah mahmah ei. Lungdam ei. Thu manpha, thu limci Sia Go Ban tungtawn panin maw, Pasian in hong pulak ngiat den ai cih mah bangin thungetna i pulak mah bang. Eite tawh hong omkhawm Pasian a thak in a, kum dang a te bang lo in a, tukum in a lungdam bawl hun sung in a, a tuam in a Topa hopihna, Topa tonpihna hong om ngiat hen a ci a thungetna i pulak mah bang. Tuni in a Sia Go Ban tungtawn in a thu manpha hong ompih. Bukteh tawh hong gen mawk takte bel i mitkhang luaisak dandan hi. Pasian in hong ompihna maw, lungdam mahmah ngei te. Tang a din Topa in a thak in a thupha hong pia ngiat hen la. A za ngai mimal khat ciang maw, tu ka cih takte, tu lian a online a Zoom a hong kah teng bek dom lo in a, live a, Facebook a hong etsakte hi zong den ciangin a ken hih video teng na na edit kik dingin khatvei na na hih to lai ning in a, tua teng a ding hong na zaksak peuhpeuh tungah Topa in a thupha a tuam vilvel in a lungdam bawl thupha maw. Eite tawh hong omkhawm Pasian ahihna hong kilangsak ngiat hen aw cih. Tua behlap nuam ing, hong pulak nuam ing ei. Topa in Sia Go Ban mahmah zong a than thupha hong piaksak in a, nasep silbawlnate khempeuh ah lawhcin gualzawhna, ama lenggah huan ah tangzei zaw sem in a Topa in hong zatsak toto nadingin a Topa in a thak in a thupha hong piaksak ngiat hen aw. Amen. Tua hi leh tuni in a i maban pai nading ah thungetna mah bulphuh to ni in a, thungetna ka lungsim sungah hong kilawh, hong suak pha deuh pen. A diakdiak in a Kawlgam lam ah lungdam bawl nidang a bang a kibawl thei lo hi mawk in a maw. Tua pen den a Sia Go Ban in hong cih neu lai a, a mun tuamtuam a i zat dante khawng tawh etkak to in hi leng tuate khempeuh mah bangin a Topa in a zatsak theih nading lunggulh mahmah in a pi hangin Kawlgam sungah tua om thei het lo hi mawk ahih tak ciangin a Kawlgam a ding mahmah in a thungetna nei nuam hangin tua mun ah Norway panin a Sia Thawn in hong makaih in la. A diakdiak in a Kawlgam sungah tu laitakin ah lungdam bawl nidang bangin a kibawl thei ngiat lo ahih manin ah tua tungah Topa in ah thupha hong piaksakin, Tedim lam bang ka zak takteh kibawl sunsun ding hi leh zong biakinn ah an nek neih dingin nitak nai 6 ma ah bung le beng ah inn tung ding hi mawk, khuamial ma ah maw. Lungdam bawl nidang a zan a midnight service a cihte pawl om thei lo ding, an nek khop a meiphual sep a cihte pawl mun khempeuh om thei lo ding hi mawk, lungleng huai mahmah maw. Tua ahih manin ah i gam sungah om tapidawte khempeuh in ah nopna daihna a tuamin a ngah nading ahi zong, tua mah bangin den in ah Siama Luai Zam, Siama Zam Cing na gen mah bangin amah zong lungdam bawl vai tawh kisai in ah kim a kiangah teng kiangah thu um lo mite lakah maw, thu um lo mite lakah lungdamna thu tangko ding ahih manin tapidawte in i batna tantan ah i kim i kiangah hih lungdam bawl thu a tangkona Siama nu bek hi lo, Kawlgam sung leitung gam khempeuh a kibawlnate khempeuh ah lawhcing pha deuh in tu kumin maw Topa ompihna a thakin i ciap nading, tua panin ah i gam sung mahmah nopna daihna a ngom nading a sawt lo in ah maw suahtakna a ngom nading. Ko bang zong hih lamah thungetna nei in Monday to Friday nitak sim a Zoom tungah nai khat sung tak ka nget uh in keimah kaih hun ciangah ka thunget pulakna zel ka lungsim sungah suak thu in Kawlgam pen cikmah hun a paisuak a kumpi khat i ukna ahih kei leh sanit khat i ukna cih tawh om thei ngiat lo in galkapte i ukna sung mah zong kivei toto, kivei toto tuni ciang dong hi mawk in ah tua mun san takah Topa in ah Kawlgam sungah aana teng cih peuhmah galkapte tawh kizopna peuhmah tutung a tawpna hong hihsak ngiat nading, cikmah hun in hong pian nawn ngiat lo ding. Mipi i thunget thu tu gam makaihna cih takteh democracy gam a pai ding hi zong kumpi mipi tangpi tangtate i tel ngiat mite in, hih nitumna lam gam ahih kei leh democracy gam ah zong om tek hi vang in, let's see, government a form a suya ahihte in zong a sung a nungate sangin a hoih zawkna om, a sia zawkna om, hong pai dai ding zong tuate mah hi. A hiangin aana teng cih lawmlawm bel om lo. A sia hi a om phial zongin let's see, baita gamukte in a nungate zahin kicing lo ahi kha phial zong deihtaka tuk depdapna khempeuh kilumlet mang ci om lo in sanit a pai khat pen pai himhiam to den kei in maw. Tua banga pai to theih nading Kawlgam sungah aana teng cih peuhmah pen tu kuma tu tungah a bei sitsetna hi nading le kumpi thak i muh kik dingin ah democracy gam hong suakin tua peuhmah leitung bei dongin ah a kizomto suak ahi nading maw. Tua mahmah i gam a ding mahmah in ah tua lunggulh hangin ah Sia Thawn in ah thungetna hong neihsak ngiat inla i gam a ding. Tua khit takteh teci panna tomno cik le mimal i thungetna i om mun panin maw, innkuan sungah i zong, i nasepna i zong thungetna i pulak nopnate tua pulak in ah minute 3 panin ah minute 5 kikal cih bang teci panna tomno le thungetna pulakna nei ni. Tua i pulak khit takteh i vek a thunget zaizaina nei ni maw. In tun a masa in ah i gam a ding ngiat lungdam bawl hun ahih manin ah Sia Thawn in ah tua thungetna i gam a ding tua min ah nong neihsak nadingin ah Jesu min tawh cial hang ei le Sia Thawn in ah thungetna neihsak o le. Ai le, thungetna nei to pah nei ngei le. Topa Pasian, nong bawlsa na mite nangman hong it in, nong it mite sungah ko Zomite ka tenna uh Kawlgam ah haksatna tampi tak om in ah, tua hangin ah Pa Pasian, leitung mun tuamtuam ah ka kithehthang uh a, Pa Pasian, ka tunna, ka banna tek uh panin nangmah kong zong uh hi. Tuni-in ah nangmah ompihna, nangmah nong makaihna, nangmah nong lamlahna tawh Pa Pasian, hih tan ciang nong tunpihna 2022 kum tawp lam na it dongin ah nong makaihnate sungah haksatna tampi om mah taleh na mite hong itin, na mite hong kemin hong vanin, Pa Pasian, tuni-in ah na mite na min phat thei dinga ka nuntakna uh nong hawisak leh, Pa Pasian, ka gam uh ading, ka mite uh adingin ah thungen thei dinga hun hoih hun pha nong piak manin ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, a diakin Pa Pasian, hih Jesu suah lungdamna, Gumpa, ka Gumpa, ka Honpa uh hong suah lungdamna a kibawl laitakin ah ka gam sungah Pa Pasian nuamtakin ah a bawl thei lo mi tampi tak om a, Pa Pasian, launa, lauthawngna le patauhna, mangbatna tawh lungsim patau takin ah a om laitak un ah tuni-in ah nangmah kong sam uh hi. Topa, nangma ompihna kong ngen uh hi. Na mite nangman hong ompih in. Ka omna munmun uah, ka tunna munmun uah nangman nong ompih manin, Pa Pasian, ka mite un ah Pa Pasian, haksatna tuamtuamte panin ah Pa Pasian, nangma min hangin ah lungnopna le khamuanna a ngah theih nading, nangma sungah kicinna a na neih theih nading, nangma kepcingna a na muh theih nadingin ah tuni-in ah thumin thu kong sak uh hi. Amen. Pa Pasian, ko Pa Pasian, hih thungen teng zong Pa Pasian, ka omna munmun ah nangman hong kem inla, nangman hong cing hong kem a, hong makaih a, Pa Pasian, ka mite uh ading, ka innkuan uh ading, ka it ka ngaih khempeuh uh ading, Pa Pasian, ka gam uh adingin thungetna a zom suak thei dingin zong pha hong pia kim lai ta in. Amen. Tuni-in ah ka gam uh Pa Pasian, hih haksatnate hih bangin hong tun tak ciangin Topa, nangma deihna om dingin ah ka lam-en uh hi. Pa Pasian, na mi Israel-te nangman makaih in ah na mite na kalsuanpih laitakin, Pa Pasian, na mite in nangmah hong theih loh ciangin ahi zongin, Pa Pasian, na mite sungah makai dinga na sehte in nangma deihna bangin a gamtat loh uh ciangin ahi zongin, nangma lampi a tot loh uh ciangin, Pa Pasian, gam sungah mipite sungah haksatna tungin ah, Pa Pasian, tua mun panin ah na mite nangma lamah hong kihei kik a, nangma min hong sap a, nangma mai hong zon uh tak ciangin, Pa Pasian, na mai-ah thumin thu nget uh tak ciangin, amaute lamah nga in ah, amaute ngetna bangin ah nangman, Pa Pasian, picingsak in ah suahtakna nong piaksak mah bangin, ka gam uh in, Pa Pasian, a kitangsap uh, ka kitangsap uh ahi, Pa Pasian, nangma deihna banga nuntakna na bawlsa mihing khempeuhte in ah, nangma bawlsa mihingte mihing bangin ah hoih takin ah en thei in ah, Pa Pasian, hanthotna, Lai Siangtho tawh hanthotna sungah ka zak mah bangun, thapiakna sungah ka zak mah bangun ah, Pa Pasian, o Hagar Topa na ompihna, tuni-in ah nang hong ompih ding na cihna, ta na nei ding a, na ta min Ishmael na phuak ding a cihnate ahi zongin, Pa Pasian, tua mah bangin ah, Pa Pasian, Mary le Joseph-te tungah, Pa Pasian, tapa na nei ding a, tua tapa a min Jesu na phuak ding hi. A min Emmanuel na phuak ding. Tua tapa Jesu a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm. O Pa Pasian, tuni-in ah kote tawh hong omkhawm ding a, Topa, na tapa nong piakna a thakin ah Topa, tuni-in ah ka gam sungah kilangsak inla, ka minam sungah kilangsak inla, ka mipite sungah kilangsak in. Pa Pasian, nangmah hong thei lote nangmah hong theih nading, nangmah hong mu lote nangmah hong ding, nangmah lampi na thu bangin a gamta loten na lampi hong zongin ah na thu bangin ngamta in na thupiakna bangin ah a nungta gam ka suah theih nading un ah tuni-in ah ka gam uh adingin thu kong ngen uh hi. Kumpi makai a sem dingte zong tuni-in ah nangman hong makaihsak in. Pa Pasian thupha hong piaksak in. Ka gam uh ah hih haksatna ka tuaknate uh hangin na minthang hen la na vanglian zaw ta hen. Tuni-in Jesu na suahna a kilat nading hisak ta hen. Pa Pasian hih bangin ah Pa Pasian gam sungah nangmah suahna zong dawn thei lo in ah Pa Pasian lungdam bawl a bawl thei lo tampi tak, a bawl ngam lo ding tampi tak om ding ahih manin tuate zong na cing na kem inla amaute lungtang sungah Jesu na na suak ngiat ta in. Pa Pasian tua mah bangin ah Pa Pasian ka gam ka leitang tung uah nangma de suahna, nangma ompihna na kilangsak ngiat ta in. Pa Pasian nangma ompihna munah gal le sate om loin nangma ompihna munah hehna, thangpaihna, muhdahna, hazatna, kitot kiselna om loin nangma ompihna munah kilemna, lungnopna le khamuanna dimin ah Pa Pasian kideihsakna tawh kidimin Pa Pasian hoihna namkim tawh kidim a kicing Pasian nangma ompihna vantung, na vantung nopna ka gam uah hong tungin hih ka leitung nuntakna uh hong tunkim theih nading tua tu laitak ka thuak uh, ka tuak uh, ka haksatnate uh Pa Pasian nangma ompihna munah hihte om nawn lo ding ahihna thu tuni-in ah a thakin ah Pa Pasian hong phawk kimsak inla na mite sungah nangma lamlahna, nangma makaihna, na thu Topa nangmah hong thei nai lote te tung nangawnah thugente, nangma gupkhiatna thu a gente, Jesu nong itna thu a genkhiate nangman a gal uh na thahatsak inla, a muk a kam uh na zatsak in, a pau a kammalte uh tungtawnin na vangliatna kilangsak in. Pa Pasian nangmah hong thei lote nangmah hong theih nading, nangmah hong mu lote nangmah hong muh kim theih nading tuni-in ah Topa nong piaksa na thu tuni-in ah Jesu na min phatin ah na thu thupha ka pia uh hi. Na kammalte thupha ka pia uh hi. Nangma thu a gen ding na tate kammal muk le kamte zong thupha ka pia uh hi. Tua mah bangin ah Pa Pasian tuni-in ah nangmah hong it, nangmah hong nei mite tuni-in ah a thakin ka mi ka sate uh, thu um mite khempeuh zong a thakin ah thupha ka pia uh hi. Nangmah nasemte, siate, siamahte, Pa Pasian, sia, Topa, pastorte, evangelistte, missionary khempeuh zong hih mun panin ah Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. A lamdang takin hong zat kimsak ta in. Tua mah bangin Pa Pasian hih haksatnate ka paltan zawh nading un ah, hih haksatnate ka nilkhiat zawh nading un ah na thu hong pia inla na kammal hong kicingsak ta in. Na mi Israelte na makaih tawntung mah bangin ah tuni-in ah kote hong makaih in. Pa Pasian na tate hong ompih na hih manin hih lungdam bawl hun sungah a lamdang takin Jesu na min kiphat henla Pa Pasian na gam a zai nadingin lamdang takin na hong sem ta in. Vanmi siangthote in na tanu na tapate na cing na kemin lam na lakin na tonpih in na amaute na liah na dal ngiat ta hen. Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Ka gam uh Topa nangma itna gam, nangma mite tenna gam, nangma nasemte, nangma na nakpi takin a kisepna gam, leitungin ah Topa nangma itna a muh nading gam le mite a suak theih nadingin zong Jesu min tawh thumin thupha ka pia ngiat uh hi. Tuni-in ah Topa haksatnate en loin nangma thupina le nangma itna, nangma nasepna vantung panin leitungah tatkhiatna nasema nong paina, itna nong lahna thu, hih lungdamna thu, nang le nangma maitang, nangma nasep theihna, nangma vanglian khut, nangma thupina le nangma hoihnate enin na maitang hong zongin ah na khut siangtho sungah kong ap uh hi. Pa Pasian hih lungdamnate hun sungah a lungdam thei lo mite in lungdamna na ngah in ah, a kap a denden Topa, a lungleng a khuangai mite in lungnopna khamuanna na ngah ta hen. Pa Pasian, a cimawh a mangbang mite in cih theihna lampi a tot theih nadingin ah Jesu na min tawh lampi kihong ngiat ta hen. Jesu, nangma hoihna a kilat nadingin hih Kawlngam hong zang inla, Kawlngam sunga om na nasemte le na mite hong zangin, Pa Pasian, leitungin nangmah hong muh theih nading, Pa Pasian, khuamial sungah khuavak hong tangsak ta in. Jesu suah lungdamna thu, Topa, na min tawh a ki, Topa, mun khem leimong khat panin mong khat dongin a kizelh nadingin mun tuam ngam tuama tung na nasemte, na tanu na tapate ka bek un ah thupha hong pia in, lamdang takin hong zang kim ta in. Jesu na khut sungah lungdam thu ko in, lungnopna le khamuanna tawh hong dim dingin thupha kipia in, na khut siangtho sungah lungdam takin hong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei, Sia Thawn, kicing takin ah thu ngetsak ngiat cin ah i gam a ding in thungetna tungtawn in zong Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ngiat hen la, i gam hong suaktasak ngiat hen aw. Topa ompihna mimal khat ciat tung le thu um mite khempeuh tungah tu kum in ah lungdamna, nopna a tuam vilvel hong tun nadingin ah, a thakin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen aw. I nite cipannate i pai ma deuh in ah, thuzaksak nopna khat maw, i thungetna vai tawh kisai tua hong pulak ning in ah, ka hong sui ma ka ngaihsutna ah, tu kum sung in ah, i thungetna thulute, tu gentehna bang i thungetna khawk a na en leu cin sina a maw, sina a kensa hi in ah, Nu Piang Khaw Man, Thang Do Tang, Thang Do, Thang Sian Sang, Nu Nian Lam Cing, Lia Vung Sian Huai cih bang a khawkkhawk a hih suk ahih takte, tuate a khawk in ah, tuni ahih kei leh zong zing ciang a kipan in ah ken hong zasak ning in ah, a khawkkhawk in ah en to in ah maw, gentehna in ah Nu Piang Khaw Man Zangkong zato ci leng tua thungetna hong puakte in ah, ama i dinmun hong zasak hen la, kum thak ah update leng a ci ang ei, cihnopna ah nidang bang en thu ngen ngen in a sih lam khawng uh zan khal lo in a sih khit, a kivui khit khawng uh ciang thu in a ngetsaksak khawng zong om mawk in ah maw. Tuate a ding i cihna, tua ciangin ah thu i ngetsak a, a min mahmah lo a thu i nget buangin amau i dinmun zong za nuam hang ei. Noptuam hiam, noptuam lo hiam cih maw. Tua thungetna ah, i group sung mah hong pulak ngiat un la, tua hi leh i thungetpih teng in ah mu ding. Nong thunget, gentehna Nu Piang Khaw Man nong thungetsakna uh lungdam ei, tua ci, tua ci ei cih mah tawh in thungetna kisam lai ei a cih leh mai kum a dingin ah i thungetna sungah guangto ding. Thungetna nuamtuam zaw a thungetna kul nawn lo hi leh zong tuate, amau inntek ci ding hi a, hong puakte i thungetna, hong pulakna tungtawn in a kul nawn kei leh zong a min phiat to in maw. Tua ciangin ah, gentehna bang, khawk aina a maw, guh tangna thagui ci ai, khawkpi aina ah, Lia Ciang Sian Khawl, pai thei nai lo, pau siang nai lo, a pau mawl tulsa bang pen a tamzaw in i theih ding in ah, Sia Suah Dali tunu maw, Sia Suah Dali tunu hi in ah, a pa in zan deuh in ah, a birthday in ah kei lai hong tuam khak in, hehpihna tawh Khawl nu, a kum hong laihsak o, kum 11 hi nawn lo in ah kum 12 hi ta ding hi ci in ah maw, a man uh tua hong zasak in tua takte, a dang Lia Nuam Sian Huai i cih bang kum 11 hi in, ama pian ni lian le a kha i theih loh hang kum thak ciangin ah a kum laihsak in ah 12 in hih to leng. Tua ciangin ah Lia Vung Khan Nuam zong kum thak ciangin ah 14 in ah laih to in maw. Tua ciang den ah, kensa khawk ah Lia Vung Sian Huai bang zong kum 10 ahih takte 11 in ah laih to leng cih tua hong zasak nuam ing in ah, nidang in ah kong zaksak lai in ah, a khawkkhawk in pan leng ka ci in, lawmte pawlkhat in ah gentehna in C a i pat napi in K a te hong zaksak tak ciang kihel zau to ngeingai in ah maw, tua sangin ah a khawkkhawk i thungetna, laidal tungtawn in ah ABC a paisuk ngiat ngiat nin, gentehna in C tawh pan i hih manin C sunga teng in ah, ngetsak lai uh, nambat 1 panin a 4 dong tua teng i zawh ciang, tuni bangin ah amau tung panin ah zaksakna khat peuh nei leh zing ciang a kipanin ah D ah, E ah, F ah ci danin a banbanin paito leh hong kician ding cih. Tua tuni a Zoom hong kah teng ahi zong, ma online hong ngaihsak kik teng ahi zongin ah tua a tuamin hong zasak ning ei. I groupte sungah zong a khawk in ah a tuamin ah a thuzaksakna nei lai ning in ah maw. In ka ngaihsutna tua dan hi. I thungetna a senpi to zaw ding, thungetna a deih laite a ding ngetsak ding, Thasial Khang tua ding mah a thungen hi hang. A hiangin a kisam nawn lo. Nidang bang Covid i ngetsak lai a mi hong thungetna hong puak den ah a dam lam hong puak nawn lo, a thei nawn lo ahi tam. Pawlkhat in tua i thungetna nambatna tua zahna pa dam ta ve aw, a nasep valval mu ve aw, sawt ta ve aw, hong ci, ei kan dih ni ci, i kan kik ta mah leh a dam khin na hi ci hong maw. In tua ahih manin ah pawlkhat bang hong nusia khinsa bang a na kinget saksak om lai in update ngiat ni e ci tua hong zasak ngei tua thuzaksakna maw. Tua ciang ni nih, thu nihna, i thungetna hi ciang dong i paito theihna pen Pasian thupha liuliau tak hi, Pasian hong ompihna hang hi. Thungetna deih hang, lunggulh hang, a hiangin ei mimal ciat thungetna ah pau ding pen haksa mahmah kawmkal ah na hun manpha uh pia ngiat a Topa dingin ah, mimal a dingin ah hi loin, innkuan a ding hi lo, mi dam lo ta ding, i gam a ding thu na nget a citak taka man hong pan tinten uh pen tha ngah mahmah ing. No teng nong kihelna uh i muh taktak kei a dingin tha tampi tak om mahmah hi. Tua mah bangin no mimal khat ciat in zong, aw, i zahtaka thu ngen hi a ngei cih tha na lak ding uh tua a thang pe nuam ing. Hong tonpih Topa tung lungdam hang. Thu nihna ah kuhkal le citak tak na hun a tuam vilvel a bikhiah ngiat a hi a ding liuliau a hun na piak pen Topa na hong thuk hen la, hong thuh ciangin zong Topan hong dopbawl kei hen aw, na vek un ah a thupha tawh hong beng cih takin hong beng ngiat hen aw, Topan hong ompih hen aw cih tua thungetna hong pulak nuam ngei. Ei thunget dingin hong pulak nuam ngei. In tua le guai i teci panna tomno le maw, thungetna pulakna nei ni in ah, teci panna pen mi kim in zong za le hoih ding ahih manin ah, tua teci panna pen minute 5 sangin a sausak zaw kei ni ahi mate. In tua ding hian la, gentehna bang Siama Zam Cing in ah ka lungdam bawlna uh tua teng tua teng om ve, thungetna nong phawkpih ding un ah tua deih hi ngei cih danin hong pulak in ah a banbanin paito ni. Tua teng khempeuh i gen khit tak ciang i vek a kawkek zeizai na thu ngen ni na maw. Tua i thungetna, tangpi a i thungetna i man khit takteh, kua i ta, Lian Phual Siam cih khat, min thak khat nei i tak ciang Lian Phual Siampi in ah tua i thungetna a khupna neihsak hen la, tua khit takteh i ut bangin ah ciak zelzul lai ding hi hang ei. In i thungetna i pulak kawm le teci panna tomno ciang khempeuh i pulak ciang dong pen bel i live ahi ni maw. Thungetna lian ciangin ah Facebook a hih teng khempeuh khak in ah maw. Tua a ban teng khempeuh ei a tu zo lai tengin tu ni cih in ah tua gen nuam ngei. In kei screen pan ka computer pan ah hong dawk dandan in na min uh hong ban lawh ning in ah maw, tua tengin lungdam ko ding, teci panna tomno le thungetna pulak ding hun hisak ni in ah, a masa in ah U Za Lun. A masa pen hih dan a teci pan theihna le lungdam kohna hong ngah thei, hong ngahsak thei na hih manin a lungdam ing cih chairman pa tung gen masa nuam ing. Hih banga hun hoih hun pha hong pia i Topan minthanna, vangliatna, pahtawinate ngah tawntung ta hen. Amen. Ina, teci khan ding ina, ci le hang Topa hoihna le Topa hehpihna hang ina, tu kha sung ni giat ni maw, Korea lam na hawh thei ung ina, cidam tak ina, hun nuam va zang thei ung. Ka lunggulhna pi pen thungetna mual a pai dingin thu ngen ding cih, thungetna mual a pai in a i pai manin a thunget kingah cih bel hi tuan lo maw. I omna panin a lungsim takpi tawh Topa kiangah i deihna ngen leng Topa nong pia ding, nong pia hi. Hi na, ahi hang thungetna mual cih pen Korea a minthang ahih teh cih khat pen ka lungsim sungah ka lunggulh denna hi na, Topa na tua ka lunggulhnate hong tangtungsak in a ka innkuan un a tua va pai thei in Topa tungah thungetna nakpi takin nei thei ka hih man ka lungdam. Thungen dingin a ka lut ciangin a keima i aituam ding sang Kawlgam a ding thunget ding cih pen nakpi takin a ka lungsim ah hong kilokhia in a, khitui luang kap ziahziah in tua thungetna Kawlgam a dingin thu nakpi takin ngen ing cih tua pen tunin tetti hong khan nuam ing. In a Topa na i gam i lei mate thupha hong pia nuam in a, hong uk kumpi ding ngiat Topa i tel te bekin kumpi hong sep nading cih pen tua ni-in thu nakpi takin a mate na ngen thei ing cih tua ka thunget theihnate hangin a Topa tung lungdam ing. Tua thungetnate Topa ni khat ni ciangin a hong lawhcingsak mate, a gah hong musak ding hi cih tua pen Topa tung tetti khan kikna hi ding hi ci tua tetti khan nuam ing in a, tua ciangin a kum khat sung tawntung Topan cidamna hong pia, hih thunget i kipan a kipan siakaipi in a nong kihel dia hong ci a kipan mate, kei zong Covid tawh a kipat tunga a na si dektak hi na Topa na ka nuntaknate hong honkhia na ni sagih sung bang khuaphawk lo a ka omna pan Topan, nang Topan hih bangin a na om sangin a nungta lai in cih ka nuntakna hong hotkhiatna pen hih bang hun a, hih bang hun a mate Topan cinate a dingin a keima mun pan ka hih theih pen thungetsakna mate Paikhian Pasian na ka sep zawh loh hang thungetna ka neihsak theihna in a Topa hong damsakna mate. Amen. In a hih a deihna hi inteh cih. Amen. Topa sungah mate a thak a ka muhkhiatna ahih manin tua pen ka hih theih zah in a hih thungetna pen tatsat lo thungetna sungah a kihel a thu a ngen den hi ing cih tua zong tetti hong khan nuam ing in a, ka damna in Topa minthanna hi tawntung ta hen. Hong pai ding kumte zong Topa na hih sangin a ama dingin a a minthan nading le ama gam a dingin ka nuntaknate kei le ka innkuanpihte tung zang lai nadingin a zong thungetna hong phawksak un cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a nong theihpih sa mah bangin hih Japan gam pen Pasian thu um mi tawm mahmah na gam ahih manin a Japan gam ngiat in a dena Sia Govan in a hun zatna lungdam bawl gimnam a cih pen ko Japan bel lungdam bawl gimnam mahmah ung. Ei thu um mite sangin amau bang ei sang lawp zaw maw. Puah zihziah un a decoration bel nak na siat lua, lungdam bawl gimnam mahmah. Ahi hang thu um mi tawm mahmah hi vet se in a Japan gam, Japan leitang tungah mate Topa na nakpi taka na hong sem a thu um mi tampi tak mate Pasian thu um mi tampi tak hong om nading zong Japan gam a ding zong thungetna hong phawksak un cih tua hong gen nuam ing, ka lungdam. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam. A nihna ah Sia Thawn. A masa in a hih banga hun hoih hun pha hong pia thungen thei dinga hong makaih Topa le hia siakaipi le hia thungetpihte tungah a masa in a lungdam thu ko masa nuam ing. In teci pan ding pen hia panvang lak leng tam lua ahih manin a tom thei thei in a khawl thei lo zel ka hih manin a, kei bel khawl thei lo zel ka hih manin a, a tom thei thei in a teci pan sawm ning in a. Hih i thungetna i kipat ding ma in a COVID-19 hong om ding tak ciangin a, hong kipan ding ahih tak ciangin a, Topan ka kha tawh hong musak in a, tua tak ciang tua hi COVID-19 tawh puan a kisilhte, tua a puan banga lungno dalna puan a kisilhte, mite na silh zihziah in ah hiah na sem in ah misi a site i, tua a site i a luang pen tua bangin ah hih ziahziah in gam khat pan gam khat, khuapi khat pan khuapi khat ah a hih laitakin ah kei puan, a puan nei vet lo pen nang zong na lawn kul ding hi ci-in ah hiah ka kha sungah khatvei 2020 ma, 2019 kum tawp lamin ah khatvei tua bangin ah, banga Topa muhsakna na ngah in ah tua tawh COVID-19 hong om to in ah COVID-19 hong om tak ciang hiah Sia Kaipite omna panin ah Sia Tha Mung khua phawk lo in ah nakpi takin hong na cih ka zak uh tak ciangin ah Topa tungah thu ngen, tua mah in ah hiah ka pawlpite uh kiangah thungetna nei ding hi hang ci-in ah hih COVID-19 tawh kisai, coronavirus tawh kisai in ah 2020 kum kipat panin ah, tua hi Christmas le kum thak sung panin ah, na panin ah, thungetna na panin ah, tua panin ah, hih COVID-19 a ding thu na na ngen to in ah tuni dong thunget pen kizom suak to. In the pawlpi ah zong kizom suak to, tua banah hiah Sia Kaipi in ah hih bang hong hih to tak ciangin ah kei na hih nong katnak level kei bel a kihelsa ci-in ah tua bangin ah tuni dong Topa nong kihelsak thei ahih manin ah tua Topa nasepna hi ci-in ah a masa in ah Topa nasepna teci kong panna, Topa in teci hong pang hi zaw hi ci-in ah a masa in ah ngen nuam ing. Tua tak ciangin ah i gam kitel ding ma in ah 2020 April kha panin ah June kha kikal sungin ah Topa in i gam pen i mite le i gam a ding thungetna hong neisak leuleu in ah i mite le i gam a ding COVID-19 tawh thu ka nget laitakin ah kitelna hong om thei, kitelna pen mukhol, hong mukholsak leuleu hi. In tua pen hih bangin gen leng min hih a hai a mot pau hi cih danin ah hih thusuak i ci dia, hin tua dante a um lo kitam mahmah ahih manin ah zong kigen ngam lo in ah hiah khat le nih kiangah kan kigen ngam lo in ah tua bangin ah kiom to in ah Topa in a picinnate hong mu tosak in ah NLD a lan hong musak, tua tak ciang tua sungah a tuamtuam ci mai ni, tua te thupiang teng tun tunung nipi sung, tunung nipi sung mah a piang Seyang khua cih khong i Zomi ta dingin ah Seyang khua bang a Seyang cih linlian a khuamin nangawn lai tawh hong musak in ah tua tak ciang a khua sunga a kikapnate uh a bangnate tua khempeuh zong a vekin ah hong muhsaksa vive ahih manin ah Pasian pen eite tawh hong omkhawm Pasian, Emmanuel Pasian pen nang tawh hong omkhawm a kei tawh omkhawm hi cih pen teci a pang ngiat hi ing. Tua tak ciangin ah hih US kitel nading hun lai in ah Trump cing ding hi, Trump cing ding hi ci-in ah kigen ziahziah in ah ahi zongin ah Topa in hong muhsakna ah saipi US te i kiteptehna saipi amah a kitel ma un ah hong musak in ah tua saipi sungah a no nga om in ah a no nga sungah li si in ah khat bek nungta hi. Khat bek nungta in tua pen a saipi in a no suak, hingkhia ding a hong hih laitakin ah hing a tunga a si tengin ah dal ahih manin ah a no suak zo lo hi. Tua ahih manin ah mipite i cih pen piang, mi tampi takin Trump cing ding hi a cih pen cing lo ding hi ci-in ah khat tungah ka gen, meltheihte khat tungah gen ing. In tua pen a takin ah hong om tak ciangin ah cing lo hi. In tua de hih i gam haksatna i cihte sungah zong tuni i tuah thute, zan ni te, tuni a i tuah thute i nasep nadingah Topa in hiah nasem dingah eite hong teel tak ciang, thungen dingah hong teel tak ciang, i thunget ding, bang thungen dingah bang cih ding cih ei gen, ei gen i pualamah, ei gen i khenah Topa in a man ngimna nei ahih manin ah tuate hong muhsak ding, tua hi hong muhsak tampi takte kei tungah hong kilah mah bangin ah note tungah zong kilak ding cih pen hong lak thei Topa nei hang cih pen teci, i Topa pen tanglai Israelte a pai, a kalsuanpih, kamsangte tungah thu a ngenpa, i Topa Jesu note tawh kong omkhawm ding hi a cipa, kong nusia kei ding hi a cipa na, tunin a mite hong nusia het lo hi cih pen teci a hong pang ngiat hi. In tunin ah hih thu um mi a diakin ah ei thungente pen, Pu Sia LP Piang in ah a ci zial mah bangin ah thungente pen ngalhangte hi in ah thungetna pen a masa ngalmai nawkte i hih manin ah tunin ah hih ngalmai nawkna hih tawh kisai in ah zong thu i nget tak ciangin ngalmai taktak i nawk tak ciangin thunget ngalmai i nawk tak ciangin i thungetsakte gentehna in ah a gilna ahih leh i gil nangawn hong na thei lai hi. A lutangna ahih leh i lutang i thungetsak hi a, gamlapi a omte zong i lutang nangawn hong na thei in ah kidona pen, khalam kidona pen nasia mahmah hi. Tua ahih manin ah thungente in ah nakpi tak thu ngen a i ngalhiam ahi Pasian kammalte i ngalhiam ahi Kha Siangtho ngalhiamte nakpi takin a kithuah banga tuate tawh kithuah in ah thu ngen in ah na sem in ah Topa ading teci pang ni. Hih tunung, hih a tawpna ah ka teci panna a tawpna ah tunung in ah US lam a te in ah ko de thunget kisam mahmah ve ung aw, de thungetpih kisam mahmah ung ci in ah naute in ah hong vaikhak in ah tua leh Christmas kim nai a hong pai thei leng pai leng maw ci in ah thu ka nget leh US pai ding Topan hong lak lo in ah Sweden hong lak mawk hi. Sweden gam hong lah tak ciangin ah Topa koi sungah pai ding, a koi sungah Sweden a bang hih ding ka hiam ci in ah ka Topa tungah ka nget tak ciangin ah palian a ci i maitang a mel lian hong muh tak ciangin ah Topa hih pen nang kiang pan a hong pai ahih leh nangma nong lah ahih leh hong mangngilhsak kei in, nangma hong lah lo ahih leh nangma kiang pan ahih kei leh Jesu min tawh nial ngiat ing ci in ah tua tawh thu ngen in ah ka lup kik khit tak ciangin ah zingsang ka thawh phet leh ka khanlawh lian ciang a mel hong kilang tawh leh thakhat thu in ah ka mitkha hong kilang in ah thakhat thu in ah hong kilang kik ahih manin ah thakhat thu ka phone manin ah palian US a pai, US pai ding a thu ka nget leh na mel hong kilang in ah Sweden gam hong kilang in ah hong pai ding hi ing. Na lem ding uh hiam, hong pai, kong pai kul hi, kong na lem ding uh hiam ka cih leh aw, lungdam mahmah hi ci ziau in ah tua teng tawh Sweden pai vengveng. Ticket ka lei sawm tak ciangin ah ka ciah ka kuan nading ka lei sawm leh Topan lei lo ding, ciah le kuan lei lo ding, a mun a tung panin ah lei ding ci ngiat lai la. Tua bangin ah Pasian in ah a mite hong ompih, thungen mite hong ompih hi, nang le kei hong ompih hi. Nang zong kei sangin ah a thupi zaw in hong ompih lai hen la, i gam a ding nakpi takin hong zang ngiat ta hen. I gam a ding i thungetna, i minam a ding i thungetna, i mite a ding i thungetna ah Topan lamdang takin hong zang ngiat hen. Tuni ei thungen teng tungtawn in ah i gam suahtak nading hong kihong ding a, i minamte sungah i khantoh nading ahi zong a tuamtuam hong kihong ding hi cih teci hong pang ngiat hi ngei. Topan i tan ciat ding thupha hong pia tek hen o. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, Sia Thawn. Nu Cingte ci ni, Nu Cingte. Nu Cingte maw. Na mai uh kihong nai kei. Ko maw. Teci pan di bel om tuan kei ina thunget di pen. Ko niang uh ah lungdam bawl kum thak khit ni 5 ni, ni 6, ni 7, ni 8 ni tentan, gupkhiatna tentan kibawl di hin tu hun sungah buaina om lo a Topan in zawhpih di maw, mi tampi kum thak khit ka ci kik. Tu di thu ngetpih bo. Mi tampi ong kikhel zaw na di. Lungdam e. Tua teng maw, tua le Nu Cing ta na. January ni 8 ai na. January ni 5 ni, ni 6, ni 7, ni 8 maw. Ni li. Ni 5 ni pan ni 8 maw. Okay, lungdam ei le. A dang behlap nop om dia? Om kei maw? Behlap nopna tuamtuam bel om. Ko innkuan a di ahi zong maw, Topan thupha. Topa thupha tawh kha a di, taksa a di, Topan thupha hong piak den a di. Tu laitak Zangkong le kua tu ngung ina tu ka tate amau zong tagah sang om ina maw, tu lai a om hi ung, tu pan Topan amau zong tuni ciang dongin Topa hehpihna tawh mading zo ahih man lungdam ko di le mailam di khempeuh Topan hong zawhpih toto na di maw, thu ngetna hong phawkpih vo. Ka tanu nu zong nau suak di hi na, tu hangah pai kawm hi ing ina. Cidamtakin nau a suah zawh na di maw. Lungdam e. Tu teng ci phot ni sia. Lungdam e, lungdam e. Tua le, Nu Lun, nung khua, Nu Lun ci ni le tu Nu Lun Pau Lun Germany pan maw. Hong tang zaw deuh hia? Na mai kismu zaw deuh e. Lungdam ei le, kei zong tuni na Topa na thupha hong pia ina thungetna ah kihel thei, pa thei, kuan ngah ka hih manin ah lungdam mahmah ing ci a masa in hong gen nuam ing. Tuate tuni na kei kong gen ding pen a thu lamdang hi lo ina, no teng mah ina thasial lo taka thu nong ngetpihna hang un ah maw, hi tak tengah i thungetsak tua liphiatna dina ah maw, aina dina ah a nambat dina ahi a ka nu maw, tua Pi Vung Sian Dim a cih pen maw, tua pen liphiat tawh, zunkhum tawh, sikhang tawh. Tua teng a kithuah ngeingai hi na, tuna amah zong a kum zong lah tawm khat tam pian ahih tak ciah a gawl khawng bawk hi na, cih dan khawng hi na maw. Tua pen nomau nong thungetsakna hang uh tawh amah pen tuni ciang dong hih banga tha nei a ngom toto thei ahih ciangin ah maw, tua hangin zong lungdam mahmah ung cih tua lungdamna mah hong gen nuam hing. Amah thu ngen, thu kingetsak hi nu ka cih ciangah pen thu nong ngetsak kei tak un ah kei bang nungta nawn ding ka hi a ci in ah, tua teng tawh hi mah ei, thu kingetsak khempeuhte tungah zong lungdam mahmah ei cih tua khat hong gen nuam ing ah. Tua ciangah hiah i lung bangci a, i thungetna a bangzahna ahi a le na khaw lo, tua hong ngen pak ning. Tua tak tengah zong, ko a lam, kei a lam a maw, ei cina ahi a. Tua Kau Thang Vung Suan Thang pen ka pa Zami tapa maw. Tua hi na amah zong lungsim cidam lo. Nambat 8 cina maw, 8 cina nambat nihna le nambat thumna Pa Lang Lian Mung a cih pen zong ka pano mah uh maw, ka pano uh zong amah zong a lungsim dam pha lo hi na maw, tua tegel zong ong behlap laisak na, nong thungetpihna hang un ah lungdam ung cih maw, ni, hih bangin ah thu i kingetsak tak ciangin ah pen bel bangci ding ei a, amau i kha lam nuntakna zong pen bel Topa in ah ni khat teitei ciangin ah suahtakna zong ong ngah ding a cih maw, ken lamen ngiat e maw, tua hang a Topa in ah, ka lungsim a veina khat nei ka hih ciang a, tua hang a Sia Kaipi kiang a gen in ah, tua tegel zong ong behlapsak leute hoih ding hi vaw ci in ah, Sia Kaipi in zong a lawmte tawh amau tengte na kikum uh ahih tak ciang a ong behlapsak ahih manin ah lungdam ing cih maw. Tua hong gen nuam ing ah, mailam ciangin zong thasial lo takin ah nong ngetpih lai nading uh tua hong gen suak lai ing maw. Topan thupha hong pia kim tek ta hen la, tu le tu laitakin ah ko thunget ding ka deih lai ah, tu laitak ko innkuan pen na sipu khuh cisa kei in ah e, nungsung teng ka tate hi na, tu laitak pen kei a na laitakin ah, zani bang ka ci na lua kisa bang hiam khat a bang e. A yang a tuni tak ciang a tawm khat nuam tawm zaw deuh ka hih ciang a, hi Zoom a zong ong tu zo suak ka hih manin ah maw, Pasian min phat ing. Hih bangin ah noptuamna ong pia ahih manin zong lungdam, dam siangthona, ka innkuan un ah dam siangtho, dam paisuaknate ka ngah nading un le, hih taka thungetna den a kong pulak teng khempeuh zong maw, Topan a thak a ong lawn a maw, amaute zong ong pil ong cin ding na, Topa ong thei ong mup ding tua zong lunggulh mahmah ung cih maw, tua ong gen nuam ing le, tua zah ci ning le, lungdam ei, Topa thupha. A khol lai Nu Lun, ong behlap lai in la, Pa Paupi laibu bawl nang a cian zaw deuh in a tua zong thungetna pulak ding nong. Ahi mah ei mate. Lawmpa ka lawmpa ci mai ni maw, ka pa uh, Pa Paupi suak ve maw, tua in a zong a man a, pilman theihman hang hi lo in a Lai Siangtho a simsim tak ciang a Pasian in amah a hopihna suak ve maw, tua a theih sunsunte laibu khat a, a man hi tu in a ciamtehteh, ciamtehteh in a, tua le khat nung lam deuh khat a bangci ding ei a, a lungsim a hopihna ngah in a laibu khat a bawl ding cih khat maw, tua pen a lungsim a, a ngaihsutna Topa hopihna ngah ahih tak ciang tua laibu khat a thoh ding cih tua pen ong gel in a tu laitak a a thoh laitak in a, a bawl laitak in a maw, tua, Zangkong ah Mungbawi, Sia Mungbawi in a ong bawlsak laitak in a hi zong Topa na ong ompih a hoihtak a ong thohkhiat zawh nading le maw, a sim ong thohkhiat zawh nading bek tham lo a kisam sum le paite zong Topa na ong sik nading ahi zong ong thohkhiat khit zawh ciangin a sim ding mimal kim khat ciat zong Topa na kilamthakna teng nei theih nading ahi zong tua amah mahmah zong Topa in mailam ah ong zatsak semsem nading ahi zong maw, Topa tua pen zong thungetna ah ong helsak lai un cih ong gen nuam ing e le maw le. Amen. A hoih dia tua teng. Hi hoih ei, dong ei, lungdam ei. Lungdam ei le. Zan deuh ah ka kihona tungtawn uah ka zak hi na, hi Pa Paupi pen maw, tamzaw in thei kei nu cin a, a pa pen Kawl phungzi, Tedim, Tonzang hi a hong tungto hi in tua pan a, Tonzang pan a, phungzi lo thuat in a zi a nei maw. In tua pan amah ciah nawn lo in a Tedim ah om suak U Miah Tui ka cih ngiat uh hi. Siamah Ngaih Liante vengte maw. In kei zong Covid mat deuh in a 20 kum in a, hi Europe lam va zin in a ka nulunte kiang mah va tung in a lamdang ka sak mahmah. Lai Siangtho a nupa uh a simsim in tua tungtawn a Pasian in a thuthuk nono pulak ahi ve. In tua takte Pa Paupi zong a lamdang na khat ah, video khawng uk ahih man a amah video camera amah le mah a leitawm in Kawlgam lam a ciah in Kawlgam sung a missionary teng khempeuh batlohna tam nei kei va aw. Tua teng a va pai in interview va hih ngiat e maw. In tua pen YouTube ah zong koih in a zaknop thei mahmah, kei bang tha ngah mahmah ing in a. Tua a YouTube a khawng pen New Life Media cih dan khat hi. Tuate, na en leu cin mi tampi tak a interview ngah maw. Tua ciang Pa Paupi thugen ka thangahna khat ama pai kawm a, ua tengah, pa, kithawi Pasian a ding kithawi khia peuh leng Pasian in na khempeuh hong gelsak lel hi, ci hi ziahziah ve mah maw. In amah zong kithawi in Kawlgam sung zong a pai takte gamgi lam nawl lam pan a pai hi in tua pai to in video zaih in tua zaih teng khempeuh YouTube a ten pahpah mi tampi takin tha ngah. In tua a paina khuate bang a teci panna khat a, bang ai ta min tha ngah mahmah in a. Amah a hoih khat tak ciang, nang hihte pawl koi pan a thei nei a, ong ci ta zen mahmah uh ci. Lai Siangtho sim in thuthuk nono khawng gen ahi ve maw. Nang hihte koi pan a thei nei a, ong ci ta zen mahmah ci. Zada, tha ngah pha lo ve maw. In thuthuk nono, tua teng khempeuh a man ciamteh toto in tua den a laibu gen maw. Nunga i kikhop, nunga i zum a bang zong maw. Pasian in biakpiakna taktak a kipia lo hi, Pasian in biakpiakna taktak deih hi cih kammal minute 5 khawng ong pulak ziau ve. Tua dan tam mahmah in a man a theih maw. In tua teng khempeuh gawm toto, gawm toto a tun laibu ang bawl ding hi na, tua ding zong thungetna phawksak ni. In tua ciang a ban a, Lian Phual Siampi sam dih ni tun. Lungdam e. Nisim a i thungette tun a zom toto banah bangci dia hi refresh i ta ci tam maw? Kha khat a khat vei bang hi ca i kimuh ciang e kilawp toto e maw? Amen. I thungetna pen vitamin a phihphih tawh kibangin i kimuh zel pen thupi sa in. In nipi zong a heh huai khol lo in mu in. Kei zong zan hal le zan mang a lumcip e. US ka tun zawh buk ka veina, kum 10 val a buk ka veina hin. buk peuh vei lawmlawm thei maw. In Sia Go Van in ah Hagar thu a gen ciangin tu kum a nute ni, Mother's maw, Mother's Day, nu ni, nute ni a Pasian hong piak pen Hagar hi ve. Hagar pen a ut het lohna, a tonun a hawlkhiatna mun a pai kik dia sawl hi ve, vantungmi in ah. Ngaihsun leucin leitunga a ut lohna penpen mun pen Sarah kiang hi ve. A ut lohna penpen a kipaisak in ah, thumang lo bang hi kha zenzen, a ki-ut kingecin gamlak a om suak leh Ishmael pen Arabia hong suan lakah kithei ngei lo ding. Gamlak a zawl ta hi lel ding. Tua in ah Arab mi khempeuh in leitunga lui a tam mahmah Arab mite in ah ka pupi uh pen Arabia hang hi a cih theihna pen bang hang, sal numei khat hi khensatna pan hi ve. Hi leh kikin Arabia hang inn sungah Ishmael suak ahih ciangin Arab mi khempeuh ko ka pupi uh pen Arabia hang hi, Lai Siangtho zong nei ung cin tua. Pentateuch bung 5 teng bang pen ko a hi a cih theihna uh pen sal numei khat hang hi i khensatna pan hi ve. Arab mite in ah Hagar i khensatna pan a minam lianpi a suak uh hi ve. Tua pen nute ni a Pasian in message hong piak maw. In i ut het lohna mun ah Pasian hong sawl hun zong om ding. I ut het loh i phukkhak zong om ding maw. In Hagar pen i kum kei bang a hun zatna YouTube khawng na ngai le tua ta. Ko lamah US bang a nupite in a tate uh nusia in ah, siama aw, na sem kei in a sawtna ciang a nasepna khawng maw buai ko puai ve siang in. Ei mi nupi pawlkhat bang lawm ngai kei maw kei ve. A tate khualna uh hi napi in a innsung uh kisong sa lawi zaw maw. Hagar kiangah bang ci, ding in, na ta la in, na khut tawh kiptak len in, minampi ka suaksak ding hi ci maw kei. Halleluiah. Amen. Ding in, a ta a lak ciangin a kiangah tuikhuk om maw kei ve. Ken nupi tampi ci kei ve. Hagar in ah Pasian thu mangin a ta khut kip a let ciang a kiangah sehnel gamah ciktui Pasian in pia hi. Na tate uh la photphot un, na tate uh la photphot un. Pasian in na vak nading hong pia ding hi ci a. Tukum sung tawntung ka sermon hi in ah, Sia Go Van in ah hong remind kik teh ka lung ang tun Christmas hi ta, i ci kei Christmas message khat a hawm sawn ning ei. Amen. Kei bang bel nau lai in kival pian ei ve, Mangten zong the middle child mah na ci in ah. A u pen le a nau pen pen kikin bawl zaw in, ko nau lai pawl, nau lai zong om kawmkawm na ci in ah. Kival pian ei ve. In Jesse engthawng suh seng in ah a lut zo lo pen David ei ve. Samuel in sathau nuh ding ci a a va pai ciangin a ta teng a golh ciangin a pan David gual lo ei ve. In ah ong ngak lai vo, va sam nu ci peuhmah lo. A pa seng in ah a pa zo lo pen. Tua ciangin ah Bethlehem khua ah tagang seng in kikauh ding in ah hausate i phawk khak lo pen maw. Hausate i phawk khak lo pen kuate? Tuucingte. Hausa seng in ah a pa lo tuucingte kiangah vantungmite va kilang. Halleluiah. A pa i engthawng suh seng in ah a pa zo lo David pen. Ya, sathau kinik maw. I kipat tunga i chairman pan ah pampaihna, thusim lohna maw, khasiatna khawng zong om thei mah inteh ci. Tuna, tuni a hong suak, tuna hong suak Jesu pen a pampaih. Hausate seng in ah a lut zo lo tuucingte a ding in ah, tuucingte kiangah kilang masa pen a, a pa engthawng suh seng in ah zong a pa zo lo David pen kumpi na ni, sathau ni. Tuucing a cih pen a kipampaih hang Pasian in pampaih lo hi. Amen. In ah tu kei Christmas message mah. Lungdam ei, Pasian ei hong pampaih lo, a val pian na kisak le val het lo. Maw, Sia Go Van ci mah banga Pasian in ah hong za, Pasian pen ei tawh kinai lua. Halleluiah. In ah kei tun tukum ciangciang ah tanu khat le tapa khat Pasian in hong piak sung panin ah tu thum maw, pasal nih le numei khat nei ing. Tua lungdam hong kohsak vo, lungdam ei. Amen. Amen. Lungdam ei le siama. A bana Sia Vial Thawng. Sia Vial Thawng thungetna pulak ding le. Lungdam hang ei le, hih bangin ah gam tuamtuam pan cidam ludam taka i kimuh theih pen Pasian hong ompihna thupha hi ci lungdam ko masa hang ei. Amen. Tua ciangin ah Thangpu pen bel thungetna nong phawkphawksak un. Tua nong ngetsaksak lai kha ko le amah bel July kha 15 ni ah na ciah khin in maw, thungetna na hel lai kha ko le tua cancel sak un cih hi in cin tete. Teci panna bel zong ka lungsim ah zong om khol kei ka cih le hong khat hong phawk hong om pat in ah. Zani a Sia Taw-uan na cina ve a pai, cina zong na thei uh tam maw, lawi bual a nidang a Pa Kam Lang Za Kam a zi kik ta maw, Mang Kap Thang a hi Tuicin Luite hi in a di phiat dan mah e mah zong. A Sia Taw-uan a zato lumang pai hi in. Cina ve a pai ding pen ka lungsim ah Lai Siangtho pua ding maw, pua lo ding cih khat nu sawchiat bel ngah e, Lai Siangtho puak ding maw. Ahi hang a i lawm hi in ah Lai Siangtho khawng i puak tangtang ding a cih khat thadah in ah ka puak pua lo. Ahi hang tua cina ve a pai in ah tutna tutu in ah nai lang nai khat khawng ka tut khit teh ka din le ka khe ka tak ka vei lam a siangmit nuai teng nat cih tak a na. Ahi hang siangmit nuai a nat hang bel lam bel i zatul tawh kipai leng kipai thei lel e. Inn ka tun ciang a ka khe ka zatul nuai teng na mahmah ve aw ka cih le ka lawmnu'n a bang hang a na hia ci, a bang hang a na cih bel thei keng in a nat lam bel thei ing hi pong ai ve ka kidawn dan. A na bel a nat lam in ka khe mi kei nan thei ing ci. Tua ciang a zingsang ka thawh ciang a na lai in a tua ta kei zong ka heh suak in a ka khe vik ci pen maw, deih kei ngei pai khiau ci. Ka vik gawp leng dam kik in a, aw khat veivei natna khawng a kihawl khe thei ei cih khat e maw. Pai khiau ciau vik khe mang e maw. In a iang ka kong ka message taktak pen Lai Siangtho puak ding pen thunget khawng i paite thadah loh ding cih khat maw. Amen, amen. Nidang a Phakan ka om lai a 96 kum, 95 kum ka pianthak tung a zingsang nai 4 a gam sunga thungen a pai in a, launa pen a tuamtuam om e, a hiang Lai Siangtho bu pua in cih nu sawchiat khat ngah e maw. In Lai Siangtho ka puak a kipan pen launa pen om nawn ngiat lo in. Tua pen ka ngaihsut kik ciangin a thungetsak in thunget khualzin gospel khawng i paite bel Lai Siangtho mah pua tangtang leng cih khat tua. Teci panna le nu sawchiat thuhilhna mah hi zel in cia ku pawlpawl lungdam ei le. Lungdam ei Sia Thawng, Sia Vel Thawng. Tua ciangin a ban kua hi peuhmah ding hiam in cih leh Sia Kim Mang i mawk ei. Sia Kim Mang zong amah omna pan Sengkai panin a teci pang kawikawi mi tampi tak na na kaikhawm mawk khin maw Sia Kim Mang. Lungdam ei Sia Kim Mang. Teci panna tomno cik minit 5 huam sung le thungetna pulak ding maw. Tua teng hong gawmkhawm uh le Sia Kim Mang. Aw, lungdam hang ei. A masa in ah Topa tungah hih ci bangin ah leitung bup thunget khopna ah a zahtak huai leitung bup a sia siamahte tawh hun hong zaksak thei ahih manin Topa tung lungdam ko hang. A nihna hun khempeuh hong pia ahi i vekpi a banah Sia Kaipi tungah a thakin zong lungdam ko hang. In ah kei pen nong theihsa mah bang un ah Kawl lak mah om ka hih mah bangin, denin ah Sia Paupi na ci uh mate, Pa Paupi zong hih lai munah 2019 in ah hong pai ngei, hong pai ngei in ah denin ah na kigen uh leh kei zong a thakin ah phawk mahmah san in. In ah teci panna ci leng bel tua sa ciangciang ah mun thum ah maw, lungdamna thu na na gen thei ung. Lungdam Bawl sung nasepna tampi tak a nop mahmah laitak ahih manin ah suahtak hun pen ahih manin ah tua bangin ah na bawl thei ung. Tua khit tak ciangin ah lamkim lampamte le awzi khawngte ah va gen in ah uisa khawng va hawm in ah tua munte ah la khawng va sa in ah tuate bawl theih nadingin sombok khat tua i maihte tawh kisam mahmah cih thu ka ngetnget laitakin ah hiah i Nu Dim mate, i Nu Dim in ah tua bang ahi peuhmah le ci-in ah ka deih mahmah pen hong leisak ziau in ah, in tun tua tawh nei in ah tun Lungdam Bawl zong mun nih mun thum a bawl khin hi in ah, tua khit tak ciangin ah thungetna kong ciang nop in ah hi leh bel thai ciang, zing ciangin zong mun khat mah hi ka gei khua, khuaneu khat ah, Kawl lak mah, tua tengah zong Christmas bawl ding, an vak ding in ah keimah in a va gen ding cih dan hi ngei. Kawlpau zong thei nai lo in ah tua teng la va sa ding, va gen ding. Tua khit tak ciangin ah thai ciangin ah hi teng mah, hi ka inn mai ngiat ah mi 100 mah an vak ding in ah thu mah gen lai ding. Cih teng 27 ciangin zong mun dang hi thian dang khat mah bawl lai ding ci hi in ah, a tom thei pen in ah Christmas ka bawl nading mun li tua thulu cin in ah thungetna kong ciang. Tua le ka ute, ka u tate Thang Hau Sum, Pa Thang Hau Sum hi in ah, ka u tapa, ka u nu tapa hi in ah, a nau suak uh in ah, a suah khit uh ciangin ah, a nau in ah dai len dan tam leng thei lo ci in ah, a suak khin phet hi in ah, siavuante in ah va paipih sung mengmeng un ci in ah, tun Kawlpi ah tu laitakin ah paipih in ah, Kawlpi ah zato ah hong sepsak laitak uh hi in ah, zing ciangin ah dan man zaih kik ding. Tua a hoih tuan kei leh Zangkong Mandalay pai ding cih teng khat hi in ah, tu laitak ahih leh Kawlpi sungah, Kawlpi zato ah a om laitak uh hi. Tua ahih manin ah tua a diakdiakin koimah paipai a kul nawn lo ding in ah, zing ciang dan man hong zaih uh ciangin ah a hoih nading in ah tua thunget hong cial hi ngei. In dan man zaih ciang a hoih nading naungek tuisik khat ni 5 pha pan e. Tua hong cial ing in ah nong ngetsak zawh lai uh leh lah Lungdam Bawl ka neih lai hun ci ni e. Tua gel lian ci ni leh lungdam mahmah ing e. A za mi khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Amen. Lungdam e, Sia Kim Mang, Topa thupha. Hei, lungdam e leh. Tukum sung tawntung Topa'n ah a thuphate khat khit khat hong musak in ah, tu sang zong kum khat sung vilvel mah i Zoom kong lut theih loh zong, tua ni 5 ni sim pen ko laiphi ni ta tawh kituak, a nai la kituak cih teng hi in ah, kong lut zawh loh hang no thu ngetngetsak uh cin, tua manin ah lai sinnate zong mah tawh kizo toto hi in, tun kha khat cian lai bek, mai khate sang a man ding hi ta in, thu ngetpih mimal kim tungah lungdam hong ko ing. A nihna i hun pen tawh maite Lungdam Bawl tawh kisai maw. In ko bel Sia Go Van in bel Lungdam Bawl kim i kinam mel kei in zong hi mah ding khuapite ah. Ko hi khuata khawng bel mah tawh gimnam lua kisa mah tawh. Pawi i bawlna kim ah mi a kiphul zaizai kei hi in ah. In Topa thupha tawh mun khum, mun thum mission field thak tengah mah tawh a kibawl khin hi in ah. Zato sungah khat vei pawi hong ngen tek vei hi mi phak ten maw, zato ah mimal 10 om in ah. Tua ten Lungdam Bawl hong bawlsak in la, hong tua ci in la cin thu ngen ngen ni ci. Amau la thu ngen, en la thu ngen mah tawh. No zong la thu ngetsak. Tua ahih manin ah Germany pan a no, Paulunte innkuan in ah. Tua amau bel na zat theih bangin na zang in ci in ah. Sum hon khat hong khak in ah. Tua pen Pasian i geelna pen a lamdang zia. Tua putek teng puan tenten khat tek, pitek teng zong nik ten khat tek tete amau meh voksa kan ci in ah, antang pawsan mui maw, Kawlgam a dia a lim penpen. A chin hin tawh zasan khawng tawh hi in ah. Tua pana pen a zat tawm ding uh mataw ong sineng hazaneng cih khong mataw. A neng a tawng dong a mataw ong kicing phit phetina. Tua lungdam bawl Nu Pau Lunte innkuan hi mate ong sik ong hi pah ina. In zingsang khat ana bawl hi ngena tua nop takin zo. In tua cianga hi mission field hi Kawl khua khawng tuate ka pai ngei lohna khawng uh zong. Inn 50 inn 60 a mun khawng zong mate. Tua khawngah Topa na ong sikina ciazan huan neng bal teng khat khawng tawh kicing lele maw khuazang bup in hi banga bawl kawikawi ina mun thum bawl khinin tun mun nih mun nih a cian lai suak zingteh i ko omna pan tai 20na lawmte mission field khat maw naupangte zong ma gospel ana a paipaina uah a khangno teng le khangno teng bek mah hi hi lelinte a va kuan ding hoina zan nih tam zan nih tam a va pai ding hi a tawpna 28 teh hi ko a phungpi ung hi pan ding hina. Topa Topa tawh ma tawh pawi nga pawi nga bang a kibawl ding thum man khin nih a cian lai. Hin a tua pen a kipai suk a kipai to hi na tuni ciang dong Topa na ong gualzawhpih in. Tuate hi lungdam bawl bawlna tua kisai ah na lamdang khat ong piang ai ve na lamdang cih teh. Hi December kha kipat tak cianga kei zong ka mai ngap teng e maw hopih. Hi pawi bawl nading khangam ten zong ung ngen ngen uaih teh ei la bangmah kinei hi lo uaih ciangin a huai tawmte kong khen bo cin i sanggamte i tu i ta teng maw. Tua ba tua tak pana pen hi banga sum amau i hih theih zah ung kikhak tek e maw. Ina teng 50 e maw. Kal khat zawte teng 50 ka lungdam peuhmah. Ei kiang pen te teng 5 khawng hi le zong mah tawh sa khawng alu hel khawng tawh zong a kinene thei hi. Ina tua teng 50 tak cianga lungnuam taka om phiuphiau lungdam koko ve. Tutung nasa taka bawl ding ina ciatsi thamen vak ding teng 10 tangial ngah i teh a kici de hi na. Tua kal khat zawh tak cianga bang thu ngam hiam cih leh ka pawlpi upa nu cini nupi lama a kizen mahmah kha lama zong a hat mahmah khat. In a lawmpa pen ung kikhel tak nai lo gupna thu bel za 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 za. Tete pawlpi a pawi bawl khawng te zong mah tawh ung kihel zel khat hi na. In amah zong gen pihpih hoih hi sa mahmah a hianga a Kawl biakna pen la kheng zo nai lo. Cih khat ai ve. A khen pia ding haksa sa lua maw. In tua pa pen a kizoman nitak thum khawng a gil nai. Siavuante sam zatui sun nop tuam a zing nitakte na kik zel. Ta na kik kik a cianga tua siavuan pan zong e. In zatui kong sut sut hang mah tawh nop tuam vekin dam siang lo baih teh na sung khat hoih lo hi ding hi. Palgute kiangah va kilaken da dat man zai in ci. In amau zong a nupa uh a va pai in a dat man a zaih uh a leh na gil pen khei kul ci ci maw kai ve. A sung a suang khawng zong om. Tete hi a gil zang mun khat zong muat ci mi. Tua pana pen a zi tua mun a kap pah ziahziah. A cihna ding thei lo. Tua leh kikhei ding hi leh bangzah tung ding ci. A kikheina man bekbek pen teng 10 tung ding. A zatui nengneng khawng zong tuate bel bangzah tung ding gen thei om ken. Hi a khuaiseih khah lian pen a PC teng 10 ci. Ka cih taka ka phong sete maw. Tu in tua teng hong ci maw ken a teng 10 ci thei en teng khat zong nei lo amau zong nek tawm zong mi vei cianga. Mandalay zato mah pai mai nung. Mandalay zato bel a free phialphial ai te ci. Tua a free phialphial zonga a kha banga sawt dingin na nek na dawn teng uh tawh honpi mang bei dingin a ci. Tua laitaka ka kam a bang suak hiam cih leh tua mun mah hi Madaya maw ko nei a. Hi a thu ko se khan mah ah kikhei un. Tua a teng 10 pen kei man hong pe ding hi cih pen ka kam ah ging ziau e. A tua tak ciang amau lungnuam e maw. Lungnuam in a, a den cianga ka tapa tua lungdam bawlbawl nading teng 10 va puaksak e maw. Tua pana pen a kikhei ding pa nangawn hong cidam kei le kilawm ci nuam lua e, amau a sum neih loh teng uh tawh a thanem mahmah hi na. Tua a zing a thai ciang ang kikhei, tua zawh teh a kikhei zawh ni khat zawh ciang ang ciah. I nungtun khawngte zong dam kei en a nasa taka thu ngetsak in. Tua pen aman hong pianthak lawh lian ahi ve. Na Pasian thu ka zakzak uh tun ka mit in mu ing ei. Hih ka kibawlna pen siamahnu sum zong hi kei. Christmas a dingah Pasian hong piak tua tawh ka kikhei lam pen thei ing, hih pen na Pasian hong piak ahih teh Pasian pen ka mitmuh hi lian hi, hong damsak Pasian ci a maw tawh. Pawlpi ah hong ki-ap lian hi na. Tun nitak lamang pen kikhop ni, nitak thunget khawng a kinei den hi, hong kihel den hi na. Tua amah hong dam tak ciang i lung pen dam mahmah e. I lungdam in e lam khat pana Topa. Tun teng hih lungdam bawlbawl nading pen sikhan tung mawk dih zen ahih ciangin ah. Hih ka kamah a suak khia zong ka ngaihsut zong hi lo, nangma sawl mah hi dinga ken a um hi. Tun Topa hong sik in ci thu ngen. A cina tegel, cina te nupa zong thu, boih thu ngen ni. I nek ding teng pen zato tung mawk ahih ciangin ah. A hun zong om lai mahmah sam in ci. Thu ngen maw, thu ngen in ah. Ni nih zawh ciangin ah na lamdang khat hong piang ahi ve. Saklam a om sanggamnu Khen Niang maw, hih i Zoom mah thungen ang kihel. A tua in ah Nu Cing aw, hong hopih in Nu Cing aw ci a kum bang a, a kiho zong a kiho man lo ci leh ei la Zoom pongman kilut lo. Tu sung teng maw hih mi phakpi le pute a din Christmas kibawlsak le cih ka lungsim ah hong om thapai in ah. Hong om thapai ahih ciangin ah kei zong ka lawm teng, ka thungetpih teng hih bang a, Nu Sawm Mang in ah ko sum khol tek hi ve ung. Na kisam mah diam ci, kisam tham e. Tu laitak bang pek khat zong nai om lo hi ci. Ai a vai dang teng bel genpih tuan lo ve maw. Tua leh hong kaikhawm semsem ning in ah, tua ciang ka ngah zah zang khak ning maw ci, hi le ci. Hong manlang peuhmah hi ve, a zing a tha a ngah pah e maw. Tua hong sum khak pen teng 10 le teng 3 le 35 le sim lo sim a, a nu kai pawl khat om lai e maw. A tua pen a kei pei pan ang khak ziau a, ciang a ka laisai Topa na na bawl lamdang peuhmah ei maw ci. Kan thungetpih huat, a dam lote nupa zong. Tun i thungetna Topan dawng, Topan hong sik hi. Tua hi ciangin ah, pawi pen mun khat bek hi lo a, mun nih mun thum bangah a kibawl zo ding hi ci. Cih dan a maw. Tua hi na a teng 10 pen koih tua a teng 3 sung pana mission field mun nih ah, mata mun nih ah bawl ina. Tua, lawhcinna tampi tak kimu, mi tampi tak kinungngai guisa khong zong hawm e maw. Tua banah, pitek putek pawl khatin zong mata. Pawi bawl bawl ina. Ko lungdam bawl a ka silh ding uh nik le puan mahmah om lo. Huhna lang pai lo maw hi COVID-19 zawh pen mata. Nidang a bel li bit ho. Second hand bel hong tung tung e pawlpi kim ah. Tun a khuapi teng la kikhop kician la om mel lo maw. Nik sia puan sia vive hi ci. Tua pana ai le Topa thu ngen ni ci. Topa kiang thu ngen ni ci, thu ngen nge ngai tua a kisam pha deuh teng tawh maw tawh. A inn teng a hawh thu ngen, khat inn a pai thu ngen. A tawpna te hi te nik thak puan thak ding pen. Koi pan pai ding hiam ci, ka lungsim ah U Cia Niang suak lian, kei zong u lai a pa U Cia Niang. Nong huh kei leh pi le pute Christmas bang kihel ding cin. Puan ten nei lo ta, nik nei lo ta, puan gina om mel lo a. Hong vaihawm dih cih leh aman zong sum hong khak pah maw. Manlang mahmah. A nau Zangkong a Dim kiang pana, Dim in hong hopih ina. Hih sum pen bang vai a de hong ci seisai ina. Ka lai nik la puan lei nang hei pi le pute a ding ina ci. Tua leh kei zong behlap ding ei cin tua hong behlap. In tua tak ciang a nik la puan ten maw, silh 30 lei. Lei tua ni pen, ka taten zong pheng piak lo ding ina. Biakinn mai ah, a bek a sam tua mimal 30 teng gupna thu genpih ding la zong sa ding ci ina. A tua, amau zong kikhawm e, in crusade pi khat kisuak veng le pam tengin zong bang pawi dan ai tam maw ci, hong kipai ngeingai ina, mi 70 khawng kiphai ve. Tua pen, tua laitak a sia khat hong hawh dihdih, hong hawh dihdih ci ni. No a bang hi nai maw, crusade bawl maw ci. Hi kei pi le pute a dinga, U Cia Niang te ni banga nik le puan hong hawh mai cianga. Hi tak mah, a bek va kaikhawm thungetna tawh hi ding. I cih leh i taten gupna thu tangko ding cih tawh ken la sa ning a cih tawh hi ngeingai ci. Tua hi leh ken zong mop le niangtui hong sik ning ei ci na. moh lei a tai tawh, coffee mix lei a tai tawh, tua pen hi parcel thokte a mate, moh thok nih, coffee mix thok nih cih bang a hawm ngeingai in ah, pawipi khat hong suak ngeingai a bia cih bang dan a maw tawh. Hih kisapna teng pen Topan khat khit khat hih bang a hong sik toto, hong sik toto in ah, i Topa hoihna pen lamdang mahmah hi. Amen. Tua hi in ah, i thungetpih lawm le gual teng mah in ah hong sik tek. Topa in ah a lungsim un a lawng tek, a thungen ngen tawh na, a thungente le hong piakhiate mate Topa mai-ah a kibang ei a ni takah nasemte zong maw tawh. Tua hi in ah, hih i nasep khopnate tungah Topa in a gah teng musak a, pawi nga bang pen a kibawl ding hi cih maw tawh. Lungdamna thu, Topa i thupha piaknate, tuate teci hong pang sawn hi ngei, i vekin ah i kihelna pawi vive hi in ah, vekpi tungah lungdam mahmah. Hih bang hun pha hong pia maw tawh, Topa tungah zong i lungdam mahmah cih hih lungdamna thu teci hong pang hi ngei. Topa in ah mimal kim thupha hong pia kim ta hen maw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam ei, thangah mahmah ei. A piakhia mimal kim tungah zong Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Amen. Ei sung teng vive hi ei tu tung pen. Tua le, a banah U Cian Niang ci ni, U Cian Niang a nasep kawm laitak hi na lem ding hiam, na kithawithawi pian in la. Tua ma in ah Nu Dim. Nu Dim maw, i Nu Dim. I Nu Dim bel i meisek kul nawn kei, i theihsa i, i zum ah zong ama inntek penpen. Nu Dim. Vek khualeng a kigen khempeuh pen, i zak nop man mah a zong a tu ngeungau hi na. Kha ngah mahmah ing ina. Teci panna zong ahi zong, lungdam ko kiangna zong ong hi zawn cin. Nong thungetsak uh guh na tang, ana a ci ka nu Pi Cin Do Cing hi na, nung ina, mani sim mah ina kei zong zingsang ka thawh ciang mah lian ina, ka nu mah tawh kiho masa nuam ina. Ka nu a lungkim mahmah ina, line lun zel ka hih ciang a, bang a line lun kiam ciang nu tu na leitung bup ah tatsat loh thungente ina, Pi Cin Do Cing cia thungetsak sak hi ka ci le, nuam lo mahmah a si nge maw, nong thungetsak hang a kei tun na cidam ci kei ina, lungdam ong ko kiak kiak zel ina, tua pen ka zak ciang ka nu nuisak ina, ka nu le ka pa kingaihna la khawng sa sak ina, hoih si ci leng phat phat leng tang e pian tai ciang a nuam san tua pen sum le pai a tul tampi ka piak sang a, kei la ka lungdam in, ka nu la ka lungdam in, zingsang cin lai lut ina, ka sanggam ten hazai ciang a, nang tua khong lai lut kul kei ong ci ina. Nang lun ve vua, nang na lun a khui ngol lo, kei pen Pasian tawh kiho den den kei ciang a, hi nu tawh kiho ding a, dai lun kei ve, mi khempeuh ka thungetpih ten thei ding ei ve. Ci ina, cing thei bak kiang bang, nang na sem sem kei. Ken lo ka lo ken sem lo kei cia ka sep thei pen thunget hi ve. Ci ina, tua ta na ua cua ing ina, ka nu pen nung ina ka hopih lian le. A sung pai ina, a sung pai lam zong thei lo. Na am kei ina, hong dawng pak lo ei ciang a, ka hopih kawmkawm a, ka khasiatna suak lon kei kap kidik damdam kei ve, ka dap, kap ngei het lo ding ka cih pen. Ka pa tungtang ka kap lo, ka nu tungtang zong cing mah kap lo ding. Pasian thu ka gen gen ding ka cih pen. Ka khasiat hong suak in, bang hang khasiat hiam cih le. Oh, ka nu'n ka neu lai a, ka zun kek hong siak a, ken tun ka nu zun e khat vei hong siak kha lo mahmah aw ci ina. Ka khang siat lua a kap hi mah ing ina. Tua ciang ka mote nu, ka mote tungah ka lungdam, amau ke ko den den ing, bang hiam cih le tanu guk bang nei hang ina, khat bek ina, a zun e siak lo in ka mo nu ka ciang, ama ding ina, a teeknu, a teeknu suak sawn ei ve, ko khang li bang om ka uh ciang a maw. Ka tupa i zi suak hi, amah zong meigong, ka nu zong meigong, ka mopi nu zong tua Niang Go Lun maw. Tua nu zong meigong, meigong thum omna laka a neu nu pen ina, a khang la khang mawi mahmah lai, a pasal a sibaih ta la thum nei, a mel zong hoih peuhmah, Laipian pana zong piangthak, a aw zong hoih, a siam mahmah, a kih mahmah ding ka sak leh. Ka nu pen a kiangah na khoih khoih na zut zut ina, ni pi aw, kap kei aw, ka pi, i zong dah ding ciang, ong ciang hehnap tak ciang kei zong khawl ina. Tua leh ka nu tawh kiho kik ina. Tun ken a zun e ang siak pang na ngei ci ina. Muk tuam ong hih, khut tuam ong hih tak ciang. Topa, i zah khat veivei tate ek i siak ciang zong uih kisa hi ven mah tawh, namsia sa. I ka nu ek namsia mahmah ding hi, ka mo in bangzah takin hi zah bawlsak ci in. I thungetna, Topa nong dawnna pen tua hi e kong gen nop. Siama Khen Sa Me in ah, ka thunget nget hong thei tak ciang a kei ka thunget tatsa lo ka thunget pen 2013 kum a kipan hi. India Pulei ka tun tak ciangin ka siaupa U Moses tawh kithuah in ah, 2007 a thunget ka lut tu ciang dong tatsa lo thunget in. Ka khualzinna nangawn ah zong tatsa lo thunget ka phong ka puangna le a lut hi in ah. Tua mahmah in ah zong i lungdam ing. I hih tatsa lo thunget ka lut theihna pen a kem a cingte, hih ka mote in ah Jesu an bang sang limlim leu pen itna tak tawh Jesu lungsim hong nei ding, itna takpi tawh hong kepsak ding in ah cih pen ka lunggulh mah bang in ah gupkhiatna hong sang uh in ah tangmah itna takpi tawh hong kepsak pen tua i thungetna hi ci-in ah tua lungdam hong ko kik ing in ah. Tua ciang ka nu pen khat in khat in ah hong Facebook in ah ka pi pen, a teek nu pen lim bawl lua in ah a sih dong mah lim kep in ahih manin ah amah zong tun kikem hi. Ko ka nute nong gen ci-in ah khat in khat in a nute in ah tua bangin tua ci un aw, tua hi ci-in ah ko pen leipi bawl ah sanpiah eng thawng hong kici in ah kitawng zuazua in ah kam ka kiseh lo hangin ah ci ci ce ce hi lo in ah tua mah bangin ah sanpiah eng thawng hong kici in ah ka pa in ah, ka pa thu mang, ka pi uh zahtak, ka nu zahtak, ka pi tutna zong kuamah tu ngam lo. Tua zahtak a, bang bang in ah ka ot zuazua hang a kizahtak nam ka hih man un ah a ban a ban a khang khang in ah tu ciang ahih leh hong kizom theih man ka lungdam peuhmah in ah, i thungetna ka mote in ah hong kepsak ka nu tung mah thu na ngetsaksak lai un, ka nu pen sipiling tang giat a kawng a guh a kikoih hi in ah, ken kik nawn lo ahih ciang a, a tang thei nawn lo, a zun a pailam thei lo, ek a pailam thei lo in ah, daimpa pen naupang bawl bang a, a nisim a daimpa en in ah, a zun a teh di dah lo ahih ciang a, khuadak dak hi in tua pen Pasian in ah hih teng ah Michigan ah ka sanggamnu khat in ah na khempeuh sik zo ahih ciangin ah tua mahmah zong lungdam na kohsak le a ciang tua lungdam na kohna vive mah. Hi mah in te den in ah siamah nu a cih mah bangin ah ta u pente le ta neu pente kilim bawl hi ci-in ah a laizang a ten kote a cih tak ciang ka nu in ah, ai mah kei ding maw, na u pen leitungah ka muh masak penpen mi hi a, ka it mah kei ding maw, na mahmah hi ven hong cih tak ciang nu na mahmah maw ci. Tak ciang a tanu ka nau e le ci. I muh nawn lo ding, i neih nawn lo ding, a kong hong khak ziau hi ven ci-in tua pen a laizang a ten ko ve le ci-in ah. Tua pen ka nu tua nuihzakna kithei in ah. A u pen le a neu pen te pen i tuam a bek khan i ta i hang in ah hiang in ah kiphawk diak ahi ve, kingai diak. Na u mahmah zong Malaysia pai ding in ah hong nunget mahmah lo, pai deudeu in kimu nawn lo ding ka sak le. Tuna ni ki hopihpih in ah ama tung pan a kei tha lala na un hopih thei lo, na un hopih lo maw ci-in ka hopih le nang hong buksan san hong ci-in, nu aw ken hong buksan lo in ah nu ken nang hopih nang ihmu na hih ciang a tua bang hi ei nu aw, ka laite zong hoih lo thei, nu hopih ning maw ci-in ah zingsang tuma ka nu pen minute 3 minute 5 ta ka hopih kei ka lungkim lo in ah tua sungah zong Pasian thu mah ka gen a kammalte om den in maw. Tua lungdam kong kohna hi, thungetna in ah Topa in ah hong dawng in ah, a lamdang in ah, kei a kipan ka nu zong, ka nu kum 90 bang a pha dih ta, kei pen tun kum 10, gen nuam vet kei. Ka kum bel tam mahmah in ka pa sang kum 16 bang a nau zaw ci mai ni. A hiang kei le, kei pen kum 16 dan a lungsim nei bang a, a kikhangno sak mahmah hi in ah, sei piu ko nu a cih tua pen ka kha yu chet hi mawk in ah, tua i ciak ciang, khat in hong mu le pen Pasian sung a omte pen a tak hi teke no, pio, nu pio le no. A tet da lau ne ma tu bu no, teke lan sa ne ci le kha ca ya sei chan ta de ci mawk in ah. Tua in ah pen kei i Topa in ah na khat na hi ci in ah tua tua hong gen nuam ing hi. Lungdam e le. Tua tua hong gen nuam ing in ah. Tua pen Pasian sung i omna hi ci hi in ah. Thu ngen tak ciang, a bek hi nawn lo, a mi khempeuh a ding a thu kingen. Den ai tak ciangin ah thu ka pel ding pen ka ut lo na. Hi teng ah Sia Kim Mang, Buddha Bada CD thema, Phiang Dai ne mi thun pi do, tete khan te ya ho de tua a ding le dena Sia Ma Zam. A နူတွေကြားထဲမှာ cih pen ka gen, ka thunget a ka phawk det hi na. Ka pawlpite kiang mah zong အနူတွေကြားထဲမှာ စဉ်းစားလေ လက်ဖက်သုပ် သုပ်ပေးပြီးတော့မှ အနူမှန်းသိတယ် သူ့ရဲ့ တဲ့တဲ့တဲ့ ကြားရင် ဒီလက်ဖက်သုပ် ဘယ်လောက်ပဲကောင်းကောင်း မစားချင်ဘူး ci ngeungau kei a, tua khawng nang na gen in a. Ei pen bel hi tang a pen i tete khan hang in a, a luai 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 a baih mahmah hi na, ko bang ka siapa uh i ang hih khitsa a laibute tawh tentan a pia a bawl hi bek hi na. Amaute ဗုဒ္ဓဘာသာကြားထဲမှာ hi bang a hih khat pen i ci thungetna ka ten piahpiah khat ahih manin a, tua zong bang ci thunget a ka duh theihna pen hi na, ka lungdam peuhmah tun i thunget zawh kum hi zah ciang tun pen siapa, sia Kaipite nong maikaihna tawh hi bangin a, thu mite le bang ci ding a, Pasian i mizatte hi teng a sia thawn ci ta khawng ahi zong sia zah a vek khualeng in a, a vekin sia Gu Vante kipan mi thupi vive tawh kei kithuah kha in a thungen khawm ka kai manin a Pasian min ka phat hi. Tua tak ciangin a hong pai ding kumte a zong kidam nading thu na ngetsak lai un ci. Pateng lungdam nang ko ing le. Ai ve, lungdam ei, na sem laitak bel hi sam ei. I bangin a, Pasian hoihna gen thei dingin a hun pha khat hong pia Topa min phat masa ing ei. In, tuni dong ciang nuntakna hong kawm bek tham lo in a, cidam zak a sepna bawlnate a maw hong semsak zo Topa min phat ing ei. In, nena, siama Luai Zam gen dan in a, kei bang a nei pen, a lam pen ka hih loh hang a, a pia a pak a ka hih manin a, tua pen bang ci dia, ama tung le maw, Topa tung lungdam ko zaw ing ei. Tua lo lungdam ko ding vive hi, ko innkuan zong Topan thupha hong pia, cidamna hong pia, tawhcinna hong pia, in lungdam ko ding hi. Kei a ko a bel, teci panna ah Topa hoihna nisimin mu ung ci. Hin zei ci ni ei, lungdam ei. Bang kong gen khak theih, lungdam ei. Lungdam ei, U Niang amah susi a sem kawm hin maw. Tua ding na tuang gen teng thungetna pulak, thungetna phawk kawm ni. Tua ciang ia Nu Santa, le ba Nu Santa. Zing hia ko kiang a bel mei hi dan hi mah e. Gen ding om tuan kei ei, kuamah khempeuh in hong i thungetnate Topan hong dawng in a, na cidam ung ei ci thu hong ngetsa. Thungetna pawan mimal lawm le gual khempeuh le Pasian tungah lungdam ing ei ci thu hong gen nuam ing ei le. Koi tak pan Nu Santa? Tahan pan hi ngei kei bel. Tahan pan a i thungetna ah mi tampi tak hong kaihkhopsak ngiat hi. Tahan amau thungetna a pawlpawl, a pawlpawl tuam tampi tak om in a. Pawlkhat bangin bang na ci hiam cih leh, nang thungetna hih zah taka mi na kaihkhop, nang a puaisa sem maw, nang hong kicial maw cih zah donga mi na na ke hi na. Khazih a dingah maw, hangsan taka na pang ngiat hi. Amau khua pen Sia Thawng Note khua maw, la, gamlaite maw. Nu Santa, amah thungetna ah Tahan pana na pang ngiat, a na khauh pai pha mahmah khat hi. Mi lamdangpi khat hi. Ciangin a, ia, a bana Cin No, Cin No zong Kawlpi pan hi ngiat te, Sia Go Van No Phal No maw. Hi mai. Na mic kihong ngai kei lawm. Kinga tan ci. Ko zong lungdam hang e, hih banga hun pha hong pia Topa tung lungdam ko hang e, i vek a zong kimu zel. Hong lut zo lo zel, lut zo zel in a, ahi zong Topan i vek a cidam a, hih bang hun pha hong pia ahih manin lungdam hang. In ko zong Pasian hehpihna tawh ko lam zong lem ung e. Ka ci uh zong dam e, Topa tung lungdam ko ding hi in ci e, thu lamdang om sam kei e. In lem, lem lel ung e. Topa thupha tawh in. Lu cidam taka i omna ciat a lungdam bawl kum thakte muak thei a i om tek nading le. Ei innkuan vai a ci le ka naupangte uh thum hi in. Maban nei om nai kei ven tan, boih ngah khat tan 10 ong khat, tan 10 le tan 2 a kah khat om lang hin mai kum sung maban kihon theih nading tua zong lunggulh ing ei. Cidamna lungdam koh ding tawh tua tegel cin ing ei. Lungdam ei le Cin No. Ginmung bel hoih siang mate. Hoih ei. Topa thupha tawh amah zong tua Tedim a bang, Tedim lam a bang Topa in ong damsak lua kei ka, a dam sitset a Tedim lam bang Tigala pai zani ang tung kik hi ei. Zani. Pa hi ei. Thu i ngetsak zel. Pa Gin Sian Mung a cih tu cancer i ngetsak a dam sitset pen i zi hi ei. Ina ka tute i a nipi le a gangpi hi ei. Gin Za Mung hi zaw ei, Gin Za Mung mate. Gin Za Mung. Gin Sian Mung. Gin Sian Mung. Tua le lungdam ei le Cin No. A tawpna a Sia Zam Bawi a lem dia. Thungetna pulak nop khong om dia. Lem pak lo ai dia. Sia Go Van in pulak khin maw? Sia Go Van zong ei mah maw, Sia Go Van. Oh, oh. Sia Go Van. Hang ei, kei monitoring screen spot highlight ka hih nop teng tawh na mang, ka mai na na mit zel ina. Highlight lo ding kia le. Ina nuam hang ei. In thunget lungdam koh ding hi, tuni zong Topan hun hoih hong phang pia ina. Khat thungetna i hel ding bel March kha 13 ni a ni ka tuat khialh kei leh Monday tawh kituak ina. March kha 13 ni a ni ka tuat khialh kei leh Monday tawh kituak, March kha 13 ni. Ni 1000 a cin ni ding hi ina. Tatsat lo thunget, tatsat lo thunget nget zawh ni 1000 a cin ni pen March 13 ni tawh kituak ngel in. Tua ni bel lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla cih, lungdam kohna nasia takin nei ding hi hang ei. Amen, amen. Hoih pai. Ina tua kipan i veng i pam, i u i nau, i lawm i gual, hih thungetna group sung a om teng zasak ding hi hang ei. March kha. Amen. A ni Sia Kai Piang tuat phai an la 13 ni mah hiam. 14 ni koi zaw hiam, ni 1000 a cin ni lian pen. Ni 5 ni tektek zong hi se lo ahi. Lo hang phamawh lo. A bei ahi hang zong phamawh peuhmah lo. In kha nih val bang ni 80 sap a kizasak khol i te maw, na calendar ah na ciam tu la. Tua ni pen ni 1000 lungdam koh thunget ding hi na. Tua dan a zong hun sausak diat duat lo ding. Tom kim cingsak ding hi na. Nuamsak mahmah ding, Sia Kaipi le Sia Zambawi nong gel ding uh. Ni 1000 cin ni. In tua kipan i lawm i gual prayer group a, Viber group a om prayer list pia teng kikaikhawm ding in. Tua ni pen internet data khawng tawh zong lut a kul leh data khawng tawh lut ding. Upna mah tawh tua ni a ding, an na sit khol ten sit khol ding. A nei lo i om leh kithuza ding in a. A nei lo om leh kithuza ding in. Ko hiah upna mah tawh pulak ni. Lian Phual Siampite. A ciang hiah lai-ah dena U Cia Niangte tawh ko na kithuza ding in. Tua ni a data man ning peuhmah a nei lo ngeungaute maw. Hanciam ning, hong hanciam nung ei. A kithuza meeting tu zong hi peuhmah lo. A teng hong hanciam ding in a data tawh zullut kul ding ahih ciang. Tua pen tua phone data hon na dia nei lo ngeu. Tedim, Tonzang, Tahan, Kawlpi, Zangkong, koikoi om zong kithuza dingin tua ni nai 2 sung data bangzah tung ding. Tu bang mai kigin kholh kei leh upna tawh thu pulak kici hang Dena Sia Kaipi gen dana te Hanmual lama baibai i piaksate thu i ngetnget hang bel la phet lo aih cia maw. Tu bang khawng a i nget kholh kei leh a last minute a thu i nget san mawk leng lap lo zel ding ina. In tua hi ding hi, hi ding hi ang ei. Thupi tak le Topa tawh lungdamna maw. Kisialh nading, mi mai-a kisialh nading cih bang hi peuhmah lo. Topa na hong tonpih hi ci-a, i vekpi na Zoom a i kitat kei le zong Zoom a ta ding vaihawm ding. Sia Kaipi mi bangzah phai a le? Hoi khat gen bel, vaiba bang bel, mi 350 panin tung, mi kiam, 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 kiam ven 310. 350 ta Zoom vaihawm ding. Tua i Zoom bel 100 bek hi na. 500 ta vaihawm ding. In 500 bang dim let hel a tu ding a leitung kiu li. Amen, amen. Thungetna pulak ngiat nei vai. Amen. Tua thungetna pulak ngiat hi. Tua hi mana i nai a huai a i mel theih Zoom a zong tangko ding i mel theihte zong tua ni hi, a ni lian Sia Kaipi in hoih teng tua thei la ni 1000 ni March 13 mah hiam ka sim kei hiam. March 13 ahi le man. In a ni tuat tua na March 13 maw, 14 maw. A thing e lin cin. Tua thungetna pulak hi ngei lungdam ei le. Hoih peuh mai. Pasian nong deihsakna hin ce lungdam a ngei. Sia Zam Bawi a le lem dia. Lem kei le kilawm sa ing. Kos tung panai te maw. Sia Zam Bawi lem lo de le Sia Go Van in a le ama a ding thungetna tawh kisai, nong nei dia. Thungetna tawh kisai bel Topa na tu ciangciang kem maw Topa thupha. Cidam mung ei nungteng November kha sung ka tangvalte uh, nat dam thei het lo in a. Pasian hehpihna tawh hong dam thei uh maw. Hong dam uh hau uh ngei cidamna 2022 Topa hong zawhpih. Nak lungdam lua hi mai. Amen. 23 ni, 23 kum bel hong tonpihna na sia kan ding. Ci hi ei leh, tua te ci nang phawkpih vo lungdam ei. Le Sia Zam Bawi ta ken ka theih ciang na tan hong gen ning in a tulaitak amau a nu pau a maw. Bangkok phual sat a, hoi khatte lakah, Thaite lakah Pasian nasem dingah kihoi khat uh hi na. Mangpau za nuam het kei uh cin, Thai pau a sim tawm kei dan uh hi mawk ahi ve. Sang a kah laitak uh hi in tua Sia Zam Bawite ministry a ding maw tua thungetna phawk ni na. Tua ciangin a tulaitak Bangkok panin a Mae Sot ah, dena bus tungah mu hi veng a lam pai kawmkawm laitak uh hi maw. Cidam takin a tun nading uh le tua mun san takah a ngim a tupna uh Pasian nasep nadingte khempeuh Topa na ma a panpih nading Sia Zam Bawi ta dingin phawk ni na. Tuate ko innkuan a ding pen nong ngetsaksak uh innkuanpih nu vai maw. Nipi khuavak ni nih ni in a, a zatui a chemo a 13 veina zo siang ta in maw tua lungdam hong kohpih un la. In hih lam zato dan a pen amau bang ci hiam cih leh tua chemo a dawldawt a thun in a man ni uh a pen tua i pungzite dak beng long a lawhte om ven maw, a kilkhai gigete. Tuate lawksakin a staff te nangawnin um zeizai in a congratulation cia lungdampih a khut a betpih kei hi. Tua a man zo suakin thu nong ngetpihnate hang lungdam. A diakdiakin a zatui a kithun ni pen a lungam, a gil, a cil, baita, a lungam in tua ciangin a, a gil maw, a lungam in a cilgial phul thei, a sungnim maw, an kam nim khol lo cih tua. Tua teng khempeuh zong a kantan to ta suak in a tua lungdam. A ciangin a kum thak lamah, dat ken i cih maw, tua hih lamah hong koih cihsak uh tam dat ken ding zong tua advice pia lai un tua dat ken ding. A zom to lai hing bang tan hong sawt tam thei khang tua teng zong Topa nong tonpih nading thupha, Topa nong tonpih nading tua nget un la. Tua ciang ka innkuan un a naupangte gel tawh ko, pa ta ka vek un a dam kim ung Pasian thupha maw tua. Tuni ciang dong Topa hong tonpihna lungdam ung ka nasepnate, pawlpi sung nasepnate zong tuni ciang nang Topa nong tonpih ahih man, nong maban kalsuan nadingte khempeuh a thak sungah zong Topa i tonpihna, a thak kalsuanna, a thak kiamna, a thak in ah Topa na tangzai zong zat nading tua zong thungetna phawk un la. Tua ciangin ah i thungetna hi ciang dong tonpih tua mahmah lungdam pen hang. Mimal no, mimal khat ciat in ah cih taktak a, kuhkal tak a ma na pan man un tena Sia Go Van gen ni tul cih bang i target a om to ta hi mawk in maw, tua Topa thupha taktak hi. Tua lak teh tua ni a ding in ah zong koici bawl ding hiam, na lungsim sungah om bangbang zong hong pulak la kikum nawi ding, tena Sia Go Van cih a nuam thei pen a i zat ding tua lunggulh hang e. Hi cih lian ni cih om thei nai lo hi takte maw. In tua thu kiza ni na. Tua hi leh tun Sia Go Van in ah live hong khak ta hen la, thu ngen zeizai ni na. I vekpi man, i maih mah hong ziahziah mai na. Khatveipi lum hen han leng e maw tawh. Lum hen han ku zeizai na thu ngen ni na. Tua ciangin ah tua i thungetna a hial bawl nading in ah Lian Phual Siampi in ah lungdam ko tua hong neihsak hen la. Tuni a i biakpiakna hun le thungetna hun tua tawh a mansak suak ni in, a tu zozo lai, a ciak zo lai ding om leh tua panin pen a ban a paito ding suak ni ei. In tuna i live a khak ta suak ni na. Dena thungetna teng a tua min hong pulak nawn dah ning in maw, i phawk bangbang in ah thungetna a paito ni ei cin, ci ni ei le guai, i vekin ah thungetna ning maw.